Kha siahcun kan nan thawk lai i tunai i kan relmi cacang ah khan biak timi biafang nan hmuh lai i thangṭhat timi biafang zong nan hmuh lai i Laimi nih kan tuahsernak le Laimi nih Pathian kan biak kan timi hi biak ak si maw, thangṭhat kan timi hna hi thangṭhat si maw ti zong kha ka hin tampi kan vun ceih lai i nan i fiang te ko lai tiah zumhnak ka ngei. Atu ka relmi hmanh ah khan tlawmpal te a vun i luaimi nan hngalh hnga dingmi cu kannih nih cun Hallelujah, Amen kan ti lio ah Bible ah cun Amen, Hallelujah ti si i cu zong kha ka yuhsaih bu tein rak zoh cia hau i zei hi dah khi cu a va sual cu si lem lai lo na te khan zei hi dah Bible he ai naih deuh ti zong kha zohthiam ngai ngai hau i cucu tuzan ah khan kan vun ceih hna lai. I praise and worship lei i kan kal deuh hlan te ah Facebook chungin an rak halmi praise and worship he ai pehtlai theng lomi nan Khrihfabu he ai pehtlai ve rih komi si caah khan tlawmpal te kan vun hal ta lai i a pakhatnak ah cun a pakhatnak ah an rak halmi cu kan hnulei zong i a chim cangmi kan chim cangmi voi hnih thum zong si cang lai i Bible sianginn a kai lomi hi thawngṭha Pathian bia an chim awk si lo ti a chim ti phun in an ti. Cucu si tak maw kan hal piak ṭhan u ti an ti caah a si tak maw si tak lo ti kha kan siacung te nih vun kan fianh ta seh law. Atu hi an ka halmi a voi thumnak kan leh si lai. Biachim le aw le aan zong ai lawh cio lo bantukin biangaitu zong nih hin kan biachimmi theih sual zong kha fawi te. Tuzan cu theih sual lo ding bakin ka chim lai ka ti ko nain theih sual ṭhan khawh zong a si khomi si. I tianzan kan hnulei zong cun a zan hmasa deuh zong ah ka chimmi cu Bible sianginn a kai lomi nih thawngṭha chim khawh a si lo tiah ka chim in ka thei hrimhrim lo ti kha a van chim ka duhmi si. A fiang ko rua tiah ka ruah. Bible sianginn a kai lo zongah Pathian bia mah le tawk tein na innchungkhar kha zongah cun kaa dang deuh i va kal i thlarau tlau zawn ruahnak he thawngṭha na va chim i thlarau tlau na kawl zongah Bible sianginn nikhat hmanh na kai lo zongah hin Pathian bia hi chim khawh hrimhrim a si. Pakhatnak, amah balte a pahnihnak hi a biapi na hlermi si lai dah tiah ka zumh i nihin ah Khrihfa a si ciami lak chungah evangelist ka ṭuan lai, pastor ka ṭuan lai na ti tu a si siah cun Bible sianginn kai loin Pathian bia vialte a herhmi vialte cawnpiak le chimh hi aa har hrimhrim i a si kho bak lo ti cu ka ti lo nain Mirang hna na si, cauk tampi a rel khomi na si ahcun kum tampi hnu ahcun Bible siang kai tluk zong khi va si khawh si ve ko nain kanmah Laimi contact tu hin cun nihin kan chan le kan caan ah Bible siang kai bak lo i evangelist tuan le thawngṭha chim cu a tlam a tling lo ngai ngai ti kha a voi thum tein thleng loin ka chimmi si ti kha von nolh ka duh i thawngṭha chim khawh si, thlarau tlau zong tlaih khawh si. Sihmanhsehlaw Bible uk 60 le uk ruk chung i ummi Pathian biathli Khrihfabu hngak he upa he cathiam deuh he thiam lo deuh a tlangpi in an herhmi paoh cawnpiaktu si ve ding dirhmun i dir na duh si ahcun Bible sianginn hi kai hrimhrim a ṭha ti kha thazaang fakpi in pek kan duhmi si. I nihin ah Laimi thlarau lak Laimi lak i thlarau tlau tlaitu ah Pathian a hmanmi tampi lakah hin Bible siang kai lo tampi an um hi al awk a ṭha lomi biatak a si. Sihmanhsehlaw pastor ṭuan ding caan saupi mibu pakhat cawnpiaktu ding ahcun ai tlak le tlak lo kha tampi anmah lila zong nih an theih fiang ko lai tiah ka zumh i Bible siang kai lomi nih thawngṭha chim khawh awk thawngṭha chim awk si lo ti si loin cawnpiaktu saya pastor evangelist a herhmi paoh an halmi paoh a lettu ding si hna na duh si ahcun Bible siang hi caan zeimawzat kai lonak cha cun kai a hau hrimhrim ti tu kha vun nolh ṭhan ka duh. A fiang ko rua tiah ka ruah. Fiang ngai ko lai tiah ka zumh i dang cu kan hal chap lem ti lai lo. Tu hi a voi thumnak si cang i hngalh chap rih kan duh si ahcun chim ciami zong kha Facebook ah kau ṭhan khawh le zoh ṭhan khawh a si. Cu vial cun rak si rih sehlaw pahnihnak ahcun Missionary kan thlahmi hna rammui missionary a va ṭuanmi hna hi kanmah lei in duh ning in va vehvat khawh le va tlawn khawh an si lo caah anmah tein thlarau tlau an tlaihmi kha tipil rak pe ve ko hna sehlaw a poi maw ti si cu zeitindah Bible ning in kan leh ning si hnga? Missionary nih tipilnak a pe kho maw? Bawipa zanriah a pe kho maw? Zeidang zeidang Khrihfabu nih kan tuah tawnmi a tuah kho maw ti hi voi tampi biahal kan tonmi a si i hal awk tlak bia zong a si. I Khrihfabu nih mission a thlah tikah hin a ngeitu cu Khrihfabu kha a si. Cun mission field zong kha Khrihfabu ta a si i a herh ning paoh in Khrihfabu nih rian khinh a simi paoh kha mission missionary zong nih a ṭuan awk a si. Khrihfabu nih ṭuan an pek i tuahnak nawl an pek ko a si ahcun a pek khawh ko tiah kei cu ka hmuh. Hi Khrihfabu nawl a si i mah hi nawl ngeihnak hi aho nih dah a ngeih tiah cun ordain mi cu rian khinh a si caah Khrihfabu nih va tuah ko, va ti ko, va, va, va tuah rih, na tuah khawh ko tiah an timi poah ah khan cun a tuah khawh ve ko, rian an khinh ko ti an, an khinh ko ahcun ti kha keimah ka hmuh ning cu si. A fiang ko rua te ka ruah ei tahchunhnak ah kanmah lakah amah U Thawng hi missionary kan thlah si ahcun ka chat zongah tipil a petu le Bawipa zanriah petu si caah missionary a va si zong. Sinain ka Pastor Ronald cu hika hin Khrihfabu chungah Bawipa zanriah zong kan pekter bal rih lo, rian kan khinh lo caah khan si. Tipil zong kan pekter rih lo. Hi mino a simi kha missionary kan kalter a si ahcun a va pek hlei a hauhnak kha um lo ti kha van chim ka duhmi si. Asinain va tlawn awkah a har tuk i zeikhom sehlaw kan in tlawn khawh lai lo caah a herh tikah tipil na va pek tipil na va pe tawn lai, Bawipa zanriah na va pe tawn lai kan ti si ahcun a kal hlan ah khan Khrihfabu hnatlak te khan zapi hmai ah ordain rian khinhnak kan ngeih a si si ahcun a kalnak kip ah khan tipil a va pek ko hnga ti kha a missionary pohpoh khan kan i lo lo. Missionary kha Khrihfabu nih cucu tuah ding ahcun rian khinh si ma si lo ti tu kha a maru cu si hnga ti kha u thawng chimmi kha ka vun chim chap ve si cu. Asiahcun pek le pek lo ti kha cu Khrihfabu nih rian khinh le khinh lo cungah khan ai hngat lai i Khrihfabu nih peknak nawl an pek si ahcun aho si paoh zongah khan a va pek ding si ko tinak si kan fiang lai ti zong ruahchannak ka ngei. Cun praise and worship le kan kal hlan ah pakhat ṭhiamṭhiam hika Irish pa Australia in Irish pa nih rak halmi si cu ka vun hal ta lai i pastor nupi nih chawlet chawhrawl an tuah ve awk a si maw? Pastor nupi nih sipuazi an tuah tikah a cheu nih an soisel hna. Pastor nupi dirhmun a ri khiahmi a um maw? Ti si pakhat chingchang nih kan pale vun kan leh hna seh law. Keimah nih ka van chim hmasa lai i sacung te nih a van nolh te lai. Khrihfabu nih hin pastor le a chungkhar khar le Khrihfabu rian hi kan rak i fiang taktak lo. Kan fian lo caah hin zeimaw caan ahcun pastor hi tlangbawi bantukin an kan hmuh caan kha a um. Asinain tlangbawi nih a ngeihmi a khunhzi kha covo khat le an kan pe taktak ṭung lo. An kan pe lo. Tlang, tlangbawi cu thar vialte ei dih, thawhlawm vialte ei dih ding kha si. Makha vialte kha ei dih usilaw kan nupi le kan fale he zeihmanh ṭuan hau lo. Makhan Khrihfabu nih cawm si ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih tlangbawi bantukin an kan hmuh i hlan biakam hlun tlangbawi bantuk khan an kan hmuh nain a taktak ah tlangbawi kha kan si lo i tlangbawi tu cu zumtu vialte kha tlangbawi kha kan rak si ṭung i pastor rian cu thil dang te kha a rak si i nihin Khrihfabu pastor rian ah hin hmun dang ka dang zong kan zoh tikah vawlei cung huap cu kan hmuh dih lo nain kan hmuh zat kan zoh tikah hin pastor rian hi rian phun khat cu a si ve i hi kan rian ṭuan dingmi hi kan nupi le kan fale vialte cawm kho ding tiangin Khrihfabu ah hin a um kho lo. Kan nupi le kan fale tah tingkhat tingthum hrawnghrang la kha i atu chan ah na nupi le na fale zeihmanh an tuah lai lo ti ahcun a tangmi cu fir le docawi le mihal kha a tang ding kha a si. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu rianṭuan hi Khrihfabu nih pemh hna sehlaw kan ṭuanmi paoh hi kan nupi le nih an ṭuanmi zong kan fale nih an ṭuanmi zong hi Pathian sunparnak ca lawngte ah si dih sehlaw an pa keimah ka rian ṭuannak ding caah dawnkhantu um loin rak cawlcang cio hna sehlaw cucun ṭuan kho selaw cucu innchungkhar kha dihlak in Bawipa rian kan ṭuan hnga. Kei nih hmurka in ka chim hnga, ka thinlung le ka ruahnak dihlak in Bawipa rian ka ṭuan. Ka nupi le ka fale nih chaw le va a herhmi vialte in an ka bawmh hnga i Khrihfabu zong hi a ṭha taktak hnga ti hi kei ka hmuh ning a si. Cucun pastor nupi rian a ṭuan hrimhrim awk a si. Pastor a ṭuan ve lomi nupi inn lak i um so zeidah a tuah lai? Mah cucu. Macun kan lahkhah nih a cawm kho lai maw? Cute Khrihfabu nih tah zawt le fah caan ah cucu a dihlak in contract nan la kho dih lai maw? Mah cucu a fawi lomi thil a si, a um kho lomi zong si caah kan nupi le kan fale kut lawng um lo tein rian rak ṭuan cio dih hi pei Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si deuh cu ti hi keimah ka hmuh ning a si. Cucaah cun Biakam Thar pastor rianṭuantu cu Paul te hna zong Pathian rian an ṭuan tikah an kut te zong in rian an ṭuan pah, an paw zong an i cawm pah i cu hnuah Bawipa rian kha free tein an rak ṭuan i si kho selaw kanmah cio hmanh hi company ngan ngan um selaw manager hna va ṭuan pah i pastor hna hi lahkhah lo tein ching ṭuan pah zerh pani thawngṭha chim inn lak zong zinglei zan lei ah leng pah kho u selaw cu hmanh ahcun Khrihfabu hi a rak ṭha deuh men hnga ti cu kei cu ka ruah ko cu. I sa cung tin tin dek a hmuh ve hnga van chim ve tu selaw. Sei a chimmi kha al awk pakhat hmanh um lo asinain tlawmpal te shu dong deng deuh khin ka van chim ve hmanh lai. Laimi Khrihfa nih kan fian lomi cu sipuai ti hi si. Mirang holh ka chim si ahcun business ka ti lai cu. Me hi kan fiang lo ngai te kan ram Khrihfabu ah pastor nupi tawr a tuah kho lo, wanṭhan a ṭuan kho lo timi bu hi atu zong an um i ka kai palh lo a si ahcun gospel hi minister pastor rian a ṭuanmi Khrihfabu ah chingpi rian a ṭuanmi nupi le hi a hlan ahcun dawr tuah khawh zong si lo cun revival zong hi rak si ve rua te ka zumh i vok zong zuat khawh si lo i vok zuat vok zuat tiang khan an rak kham. E asinain an hun kal deuh lengmang tikah makha phung kha an zu an zu i nina hin gospel nen ngei rihmi cu pastor nupi papoh le Bible siang nih sia ṭuanmi papoh nupi le zong kha sipuai tuah ngah lo ti si. Sinain uan ṭhan zong a ngah lo. Maka kha atu cun hun kal deuh an an show an show an show deuh i ka bia hi rak a cinken te u law gospel zong nih a rauh hlan a makha phung kha an phioh te kho men ti hi chimchung ka duhmi si. Zeicahtiah cun Khrihfa hi good businessman kan si hau. Khrihfa mi hi sipuai tama kan si hau. Sipuai tama kan si hau ka ti tikah phaisa kawl na thiam lai ti ringawt ah khin Laimi nih cun nan vun ruah hoi lai mah kha ka chim duhmi si loin thlarau tlang hi God's business a si. Cun kan nupi le nih dum te ti hang an va tuah le rawl an chumh tik i chiti zeidah ka chuan lai ti zong khi business a si. Mah khi vialte business mind na ngeih lo si ahcun pastor chungkhar khua kan sa kho lai lo. A donghnak cun nan pastor te chungkhar hei teikha ngei lo in khua kan sa lai. Cucaah cun kan nupi le tiang i khuasak tintuk a thiammi Laiholh i khuasak tintuk a thiam timi khi business a thiam ti khi dawh si cu. Mah cun rawl chuan ti khin thiam a biapit bantukin phaisa khawl, phaisa tawnghtham a thiammi si a biapi ngaingai. Amah belte cu pastor nupi nih dawr tuah le sipuai tuah le zeizei zeizei tuah phaisa kawl kha zeihmanh Bible ca in a khammi um lo. Sihmanh kha a nupi nih phaisa a kawlnak tu kha hotang ah dah um awk si ti cun a vapa a lu a simi controlnak tang peng ah khan um lai. Phaisa a kawl tik tu ah khan thlarau khah nun te he a kawl i a tuahmi hlawhtlinnak vialte kha a ram kauhnak ca a hman a si siah cun kha business kha Bible hai kalhnak pakhat hmanh a um lo ti hi tawite vun chim ka duhmi si. Ramdang ahcun nan theih bantukin Khrihfabu nih dawr an ngeih. Christian businesses an ti rian tampi Khrihfabu nih hin sipuai tampi an tuah. Sipuai an tuah ti tikah dawr inn an saknak in maw a phunphun kan phaisa kawlnak kan tuah hna i cu Khrihfabu pi nih a tuah bantukin pastor innchungkhar kha zong nih khan business kha a ngeih ve awk a si. Amah belte a muru cu Pathian rian a ṭuannak ah khan zeikhat ah pakhatnak ah chiah peng lai kan ti cun Pathian bia a rian kha pakhatnak si lai i a dang business a tuahmi kha Pathian rian a ṭuannak i bawmchantu i a hman chung paoh ahcun kha business kha a thiangmi business si ti kha vun chim ka duhmi si. Pakhat te vun bet ka duhmi cu nihin ah pastor ka ṭuan na timi na ministry hmanh hi siasal ah ai cang kho cu teh. Hi na rian nai manh lo tuk, nai manh lo tuk a si cun inn kip ah na vah peng rian lawng na ti i thla na cam lo si ahcun pastor timi rianṭuan hmanh kha siasal ah ai cang kho. Cu tluk cun kan job kan rian hmanh kha siasal ah ai cang khomi a si caah a ṭuan zia Pathian duhnak tangin cawlcanghtu kha a biapimi a si. Cun phaisa a duh tukmi si tu kha cu Cathiang nih direct khan fiang tein a kan cawnpiak ko i phaisa duh tuk te hna tu kha cu a ṭha lo nain khuasak tintuknak le amah le awmtawk te i phaisa kawl thiammi khuasak a thiammi nupi le hi cu kan herh hrimhrim. Kei hna ka vah khawh lengmang nak hi kan nu tuaktan a thiamnak in pe mi ti hin hawi lakah nan lakah ka va ṭhut to khawh a sullam cu Pathian si lo ka tinak si loin Pathian nih kan nu a hman caah pei si ko cu ti kha van chim chih ka duhmi a si. Fiang ko lai tiah ka zumh i tampi lunglawmhnak kan ngei. I pakhat te cu he pehtlai in vun chap ta ka duhmi cu Khrihfa member hna zong nih hin tah sipuai kan tuah kan ti tikah hin sipuai kong cu vun pial lo si law sipuai an tuah tikah hin tu ah kan Kawlram Chin hna ahcun caw va hruai hi ti ko si mu. Acozah nih khammi ramdang he chawleh thalnak ahcun acozah nawl lo cun tuah khawh si lomi va tuah hna hi acozah nih khammi thil in phaisa va kawl hi caw hruai hna cu poima ti bantuk phun in bing si ṭung lo mui si wa si ṭung lo ti bantuk hna in tuah i acozah nawl kan buarmi hi tah tuah awk si hnga maw? Hi cu Christian ethic a si. Christian ethic si caw va hruai, thil nung va hruai te hna taktak ahcun ram kong cu fiang tuk in ka hngal lo nain kan ram hi ṭha sehlaw cahruai te hna, meheh hruai te hna, vok te hna, va hruai te hna hi cozah nih kham awk rak si hrimhrim lo. Khi ramri tu ah khan ningcang tein a khun sawng i mah kha ningcang te khan sipuai i pekchanhnak kha rak tuah ding a si hnga i an tuah lo caah khi Tayamawin bantuk sipuai pakhat ah can bia kha si. Te khawmhmanhsehlaw zumtu kan si caah khi fak tuk i cozah i khawndenmi ting awk a ṭha dihmi boruak hna hi cu hrial deuh ahcun mah ca zong a ṭha i khanak cun a tluangmi sipuai kha a tampi ko caah khan khatu kha kan i thim deuh ding hi cu member vialte kha thazaang vun pek kan duhmi hna si. Asinain Pathian lei shuhdong in hruai a sual, meheh hruai a sual ti kha ka ti lo. Pathian lei nakin ho kha dah a sual ka phawt deuh ti cun ram tu kha ram ningcang lo ah hin khi cozah tu kha sual ka phawt mi si. Cun atu hi caw kan hruai i laksawng kan pekmi hna zong hi a sui ah banda ah a lut lai te ka ruat lo khi anmah palek pawl khi lakphak ti dinnak ah a cang lai te ka ruat kha zong kha kan ram corruption a um caah a si ka ti. Member nih atu hi zu ti bantuk cu khaw kunya ti bantuk hi te hihi member nih an zuar tikah hin Khrihfabu nih zeitin dah kan ti awk a si. Cun a dang bu dang pawl hi cu thong ka theihnak ah kan palh maw si hnga palh lo midang pawl nih i zelo i Khrihfabu nih cun zu a zuarmi siseh kunja a zuarmi si member ah kan luhter hna lo tiah an ti tikah hin hi hna pawl hi teh zeitin in ah Khrihfabu nih awt awk si maw a si lo timi te. Atu a chim bantuk khan Christian ethic cu si Khrihfa kan zia si piangthar taktak Pathian dawtnak a theimi nih cun le Pathian biatak a hngalmi nih cun zu cu a zuar hrimhrim lai lo. Kunza zong a zuar lai lo. Cun kuak zong a zu lai lo i a zuar theng lai tiah ka cu ka zum lo. Cun a va, va tuah sual ko a si hmanh ah Khrihfa zumhnak lei ah a ngakchiami, a puitling lomi a si bia si ko lai i kha ruangah khan kan i phuah lai i kan let khan lai lo ti tiang kha cu ka ruat lem lo kei cu. Sihmanhsehlaw khakha cu fakpin nun chimh hau, a hmaan lomi si hi cu tuah lo awk a si ti kha cu kan i cawnpiak a herh ko tiah keimah ka hmuh ning a si. Si, zu le kuak le khaini hi level khat ah kan chiah a si siah cun a laklawh deuh men lai deuh ka zum i. Ai chiah khawh awk zong kha si ko nain zu le kuak le khaini cu level pakhat i chiah awk ah khan keimah nih in ka vun siang deuh lo e. Zu hi cu very extreme ah khan ka chiah i khi teke mi hrawktu a si caah member chung ah zuzuar an um ahhin cun thazaang fak piin pastor te nih pek ding bak khi kan ṭuanvo cu si tiah ka ruah. I atu tiang hin cun kan member hin zuzuar an um in ka thei lo i an um a si siah cun kal hnawh bak i zia mati hin zu cun phaisa nan kawl tiah ṭha te bak in phuah kha si loin an um serem lo tiang khan thazaang va pek ding si tiah ka ruah i an i phiat khawh lo i warning thazaang kan pek peng hna siah cun a donghnak cu anmah te zong khan withdraw zong kha an va tuah ko hnga i khatiang kha cu kan dir bak awk a si tiah ka ruah. Kha kan dir lo siah khan cun Khrihfabu hmunkhat te kan umnak sullam hi a tlawm ngaingai hnga ti kha zu kong ah chim ka duhmi si. Khaini le kuak tu hi cu Kawlram ah le Laimi lakah hin khaini le kuak hi kan ei a tam cemmi le kan din a tam cemmi cu ti le rawl a si. A vun changtu ah hin tikor le kuak le sikawng a si. Laimi nih kan ei cemmi a pahnihnak cu hi kuak le kunya ka si. Rawl a vun changtu hi tikor le kuak le kunya hi si. Kan khua pa hna cu sahdah thokhat sahdah thokhat ing awk hi nikhat bak ah a zuk khawh. A vun hluan bak in a zual, a vun hluan bak in a zual i vawlei cung i a ka i a nun chung i a senh tam cemmi hi kuak a si ti awk kha si. Cu tluk cun kan background hi a rak niammi, ngandamnak zong ka rak seih bak lomi miphun te nau kan rak si caah khan zu le kuak nih hin eh, kuak kuak le sikawng khaini nih hin an vun kan nenh hi si. Hmailei ah cun Pathian bia ruang hmanh lawng khi si loin kan hung fim deuh te tikah cun kan pum a hrawktu si kha kan hngalh te lai. Kuak khaini hi cu a zor hrimhrim lai ti ka zumh. Zu belte tu hi cu kan rum deuhdeuh ah hin zu ṭha kha cu an ding chin lengmang lai nain kan fim deuhdeuh tikah cun kuak khaini sikawng pawl hi cu amah tein chan nih Pathian bia hmanh hau lo khin a tla te ding a si. Cu lakar i ummi kan si caah Sapawlei na dawr ah ka hmuh i warning va pek ti kha cu a si lo nain khanak khan zumtu nih phaisa kan kawlnak thil le ri hi midang rawhtertu si loin midang nun a cawmtu a bawmtu thil in phaisa kan kawl awk si ti kha cu kan biatlangpi a si awk si ti kha kei zong u thawng chimmi kha ka van dirpi ve. Vun hal ta ve cozah lei kong le Khrihfabu he pehtlai in a pehtlai ka ti hnga maw bia cozah nih atu zong ah lockdown an tuah i pum hlah tiah kan thloh. Kan nawl kan i pum lo. Cu bantuk te cun cozah nih zu kong hi license la u tiah an ti. License la kha ngah. Mi pakhat nih cozah khun piu te bak in cozah nih khun a piu mi te license kha la seh law zuar seh law tah zeidah a palhnak zu kha ṭha tein hei zuar ko seh law zu chia kha zong hei zuar lo khan zu zu ṭha te zong hei zuar ko seh law tah license lak bu tein tuah seh law tah. Atu i kan chimmi cu atu i zu kong kan chimmi kha license lo zu zuar kha si loin license bu te zu zuar kha si. Cozah nih license a pek ruangah a zu kha a thiang ti kha si loin cozah nih a pek pek ah a pek lo chinchin tu kha cu piahtana pahnih kha ai su hnga. Cozah piahtana le Pathian piahtana kha si hnga i license va si zongah license lo chinchin tu cu palek nih khan an va tlaih chap colh hnga i tu kan chimmi cu license ngah bu tein zumtu piangthar Khrihfabu member i ummi chung cun zuzuar cu kan ngeih awk a si lo ti kha kei nih cun ka hmuh awk ka hmuh ning a si. Zuzuar kan ngeih sual siah cun ṭha tein ziah matin nan um, nan si dar a fak tuk, rawl man nan ei khawh lo matin nan um tiah va ti bak va cawnpiak ding ka si. Va cawnpiak lengmang, va cawnpiak lengmang i an i thlen lo a si siah cun anmah kha zeiti maw mawn thlennak an ngei ko lai. Thlennak ka ti tikah an dirhmun man ṭhial lai maw, zeitin dik zuzuar khunpiawnak bua maw, thaw te nan um lai maw, zeitin dik a si te hnga ti kha chim ka duh mi si. Ma pakhat te tu hi a si chawleh chawhrawlnak he kong ha a pehtlai mi si ca khan tangmi tangka a tu i va coih khi ta a sual maw, ba ni chia zong ah tangka cu a karh ko caah biakam thar ah biakam hlun ah tangka tu kong he pehtlai in Bible ning tein a kan cawnpiakmi na vun kan chim kho hnga maw? Tangka tu hi Laimi nih an fian lomi thil pakhat tak si. I Laimi nih an ruahmi cu phaisa tu hi a sual tiin nihin ni a tlangpi ah an i cawnpiak. Sinain Bible ca nih mi kha phaisa karh va la hna hlah tiah a ti. Va la hna hlah tiah a timi kha na lak i phaisa tu va lak le a karh i cheuhra cheukhat va pek tiang hmanh kha khi phaisa thurhnawm ah khan an ruah. An rak hngalh lomi cu a contact an rak hngalh lo caah a si. Biakam Hlun i phaisa an rak i cawih ah hin nihin phaisa cawih he ai lo lo. Biakam Hlun i phaisa cawimi cu misifak nih hin tamai biafang ka hman cun mepain shin sanit lio in a rami ka si. Vawlei a ngeimi mirum khuasa kho deuhmi kha misifak nih lo a ngeih lo rianruan a ngeih lo tikah phaisa va cawi. A tu na lak tikah a tu a pe kho lo donghnak ah a caw ana a lei a minung tiang ka sal rak tlaih si. Annih lio phaisa an rak i cawimi hi misifak nih mirum a va cawimi khi si. Makhat nan van philh lo ding ah ka duhmi maka kha phaisa tu kong na zoh fate misifak nih tathe kha phaisa a cawimi kha na unau Israel miphun nan si caah a tu na lak awk si lo ti khi si. Asinain nihin i phaisa tu a tam deuh hi mirum nih misifak nih mirum an cawi khi si loin misifak tu nih khan mirum kha an phaisa an va hmanter mi hna khi si. Zeidai lo te cun khualei pakhat nih ting 50 a ngeih tikah mah kha ting 50 kha hmannak a thiam lo. Ban a chiah le tu a tlawm tuk ting 50 kha a kuang chung a chiah si le a karh ti lo phaisa cu kuang chung chia phung si lo ca zei kan ti hnga ka ting 50 te hi rak ka hman piak law a tu te ka pe la a sullam cu dawr nan tuahnak ah hin share ka ṭheh ve ti khin ai khat. Cucaah cun mi hi Laitlang i mirum mi hna misifak nih phaisa an coihmi hna khi le ban system hi ai khat bak te si. Tahchunhnak ah tu CB ban na timi hi Tayawin tiah na ruahmi CB ban, Tawngzalat ban na ti zongah, LRD ban na ti zongah Kawlram i Poklika ban paohpaoh hnulei ah hin tathe an um. Makha tathe nih khan phaisa na chiahmi kha sipuai tuahnak an mah nih mah cucun atu hi kan tuahmi kha si. Amah belte phaisa nih na coihmi tu kha a cozah nih khan a ti hmanh an tioh hna tu khi si ti kha chim ka duh i nangmah nih ka phaisa hman awk ka thiam lo a tlawm tuk i rak ka hman piak ve. Biadang ka chim si cun Mizoram ah caw na hruai i tingkul te ka ngei i ka tingkul te hin caw va ka hruai piak chih ve kan ti he khin Laitlang phaisa caw hi a tam deuh cu ai khat ti kha chim ka duhmi si. Amah balte Khrihfa unau lak chung i phaisa kan i cawi tikah tahchunhnak ah ka unau pakhat khat nih sizung kal a duh maw, eidinnak eidin a herh maw, a rethei maw, khuasak tintuknak a herh bak a si ahcun tingthum tingli tingah a ka cawimi kha zeitik hmanh ah a tu ka lak awk si lo. Ti kha hmailei ah nan phil lo ding ah ka duh. Maka tu kong na vun hal kha kai lawm taktak si. Hmun tampi ka chim nain phaisa tu cu a timi kha minung tampi Bible nan lak tikah a contact zei lio caan ah zei tapung san dah an i coih ti kha na zoh chih lo si si ahcun thil hi balai in chim a rak foi te ti kha chim ka duh mi si. Ka si e cun pariat kan tling dengmang cang i kan topic kan thok rih lo i tu hi Christian worship kan thok rih lo i kum si hmanh ah kan vun thok ko lai dangdang um len zongah khan kan vun lanhtak cang lai i Tuzan cu praise and worship kong ceih ding kan si bantukin a pakhatnak ah praise and worship kan ti caah praise a ra hmasa i praise kong kan vun ceih hmasa lai i i Bible ah praise timi thangṭhat ti hi biakam thar si zongah biakam hlun si zongah zei biafang dah a hman i zeidah a sullam taktak si Lai holh in thangṭhat kan timi mi kong a ṭhatnak le kan chimmi an thang kan ṭhatter hna kha maw si maw a sullam hna phundang pi si sual maw zei bantuk dah si? Keimah nih ka van chim phot lai makhan U Thawng nih khan a van bet ve te lai i praise Mirang holh i praise timi cu a biafang na ka hal caah praise ti i Mirang holh a ratmi kha Hebrew biafang cun fang tampi khi hmanmi a si ko nain a lar cemmi a muru cu yada ti si. Yada ti cu kutthler ti si. Yada ti cu kutthler ti si. Praise timi ah hin a literal meaning hrim hi kutthler ka si. Hi yada timi cu hiti kutthler ka si. Kan kut kan hler tik a sullam cu kan tei, kan awngmin, kan i lawm tinak ca i kutthler kha a si. I Biakam Thar na zoh a si siah cun praise ti a ratnak hi nan vun i cinken ding ah a fawi ngaimi cu piano ti khan kan i cinken hmanh lai. Piano cu atu i kan tummi piano kha piano hmai ah khan i na bet lai i a piano na ti siah cun mah kha thangthat kha si. I cu thangthat timi Greek holh i pianos cu zei khi dah a si tiah cun uico nih a bawipa a ke a liah khi a literal meaning si. Tahchunhnak ah ramlak in inn ah ka hung tlung i ka uico nih khan a rak ka don i a ka donnak ah mei zong a hngerh kha pin ah khan ka upatnak langhternak ah ka ke zong maw ka kut zong maw a ka liah piak mak kha praise ti a root meaning a si. I kan vun chung tikah Pathian ka thangṭhat ti cu Pathian ke ka liah ti cu si lo ee. Asinain a idea cu nan vun theih lai i praise ti cu Pathian nih kan ca i thil ṭha a tuahmi ruang i lunglawmhnak chim kha praise ti cu a si ti kha a tawinak in a sullam vun chim ka duhmi a si. Ka vun nolh si ahcun Pathian nih kan caah kan cung a tuahmi thil ṭha vialte ruang i kai lawm ti lunglawmhnak chim lunglawmhnak chim ka ti tikah kan thinlung i kan i lawmhnak kha bia zong in maw hla zong in maw a muya zong in maw va langhter kha praise ti a muru cu si ti kha van langhter ka duhmi si. Baibal caang pakhat te ka van rel hmanh lai. Mah hi ka duh ngai thangṭhat tinak kong Hebrew lal 13 caang 15 nak zawn te ummi hi. Cucaah amah thawngin thangṭhat raithawinak cu Pathian kha dong loin pe ko hna u sih. Cucu a min kan lawmhnak kan hmurka theitlai kha a si tiah a ti. A min kan lawmhnak kan hmurka theitlai kha a si tiah a ti. Keimah kai kai fianh ning ahcun kan hmur kan ka kan in a chuakmi bia nih hin a kan dawtu Pathian a kan khamhtu Pathian hi a lawmh peng i a thangṭhat pengmi hi thangṭhat a maru a si tiah keimah cun ka hmuh. Cucaah cun cun a von i pehtlai ma cu thangṭhatnak nih cun kan kut zong mah kan thlirter lai, kan kut zong mah kan banghter lai i kan i lawmhnak nih khan mah kha cu a theitlai a va si. Khakha cu theitlai a si i kut ai beng kho lomi le kut a thlir kho lomi zong nih Pathian cu a thangṭhat khawh hrimhrim i thangṭhat hi kut lo le ke lo le mit lo le zong in Pathian hi thangṭhat khawh a si ko ti kha kei ka van pemh ning le ka van hmuh ning kha si. Lawmh ti le thangṭhat hi an i khat lai maw? Kan i lawmh tik tu ah khan Bawipa ka lawmh ti le Bawipa ka thangṭhat. Si Bawipa ka lawmh ti le Bawipa ka thangṭhat ti hi a sullam ai khat ko lai. A sullam ai khat ko. Kai ka lawmh ti cu thangṭhat ti cu a kong thang ka ṭhatter ti khi Lai holh i thangṭhat timi sullam cu Pathian kong kha ka ṭhatter a thang ka chiat lo thangchiat lo i opposite meaning kha si ti kha van chim ka duh i kan kan lawmh khi praise timi sullam cu si ko ti kha van chim ka duh mi si. Hla tel bak lo hin ta Bawipa kai lawm tuk Bawipa kai lawm tuk tiah ti lengmang phun hi ta thangṭhat ah kan rel kho lai maw? Hla lo hrim hrim zong hin Pathian i thangṭhat khawh si. Hla cu vun chim hlah cawlcangh lo bak na lungchung bak cawlcangh bak lo hin Pathian hi a bih bak in thangṭhat khawh ka si. A sullam cu Pathian nih a zohmi hi kan kut kan ke kan cawlcangh kha a zoh bikmi si lo i a biapimi cu kan thinlung a zohmi si caah kan thinlung tu nih khan cawlcanghnak maw, peibenghnak maw, hla maw, aw le dang maw ti tu kha a pahnih ah tette a nen a va langmi tu si. A muru hi leng ka si lo chunglei thinlung tu kha si ti kha van langhter ka duhmi si. Hal chap ding ti maw ka pe lai dah. Thangṭhat timi le Hallelujah timi kha ai peh pah ko rua tiah ka ruah i Asiacun Laimi nih hin Bawipa thangṭhat si ko seh ti kha ti deuh loin Hallelujah kan au tikah hin an i tui deuhmi le kan i tui deuhmi le hihi ai dannak um maw? Pathian thangṭhat si ko seh tiah hei ti ko ding kha Hallelujah ti hi zeiruangah dah Laimi nih hin kan hman khun duhnak Hallelujah ti hi Baibal ah a tlawm te ko nain zeiruangah dah hihi kan hman khunnak sanga? Na hngalh bantukin Hallelujah ti cu Hillel Yahweh ti na rami si. Hallelujah ti cu Jehovah Pathian kha Yahweh Pathian kha thangṭhat ti khi si. Cucaah cun Hallelujah ti cu Jehovah Pathian kha thangṭhat ti kha si ko i Pathian kha thangṭhat siseh ti khan a sullam kha ai khatmi kha si. Asinain Bible caan leh tikah hin Hallelujah kha a cheu nih cun Bawipa kha thangṭhat si ko seh tiah an leh, a cheu nih cun amah Hebrew ning khan Hallelujah ti khan an ti tikah minung tampi nih Hallelujah, Hallelujah ti an hman i hi cu evangelist kala i kanmah le kan chan le kan caan i thawngṭha chimtu nih tam deuh an hmanmi paoh kha mi nun ah khan a lar deuh, hmunhma a la deuh cu sawsawh cu si. Khi Hallelujah na hmannak nih khan na nun an phok hlei lai lo sinain tam deuh an hmanmi biafang nih khan influence a tuah tik poah kha na hman te khan nai ziak bia tu khi si. Sullam cu Pathian caah zeihmanh dannak a ngei hlei hrim lo. Maka kha Hebrew kan hman ruang i Pathian lung a khen deuh a si si ahcun hi vialte Bible i Hebrew pakhat te he hman i Pathian lungton ding ahcun kan lo la cu te kan nih Israel Israel pawl cu lung an tong tuk. Pathian lung an tong tuk hnga cu. A Hebrew biafang hman ruang kan Pathian he ai lawm hrimhrim lo kha nak cha cun na lung muru i nai lawmhnak kong tu khan Pathian ai lawmhnak si ti kha chim ka duhmi si. Cheukhat evangelist pawl nih hin Hallelujah timi biafang Bible ah a ummi te hi Pathian cu thangṭhat si ko seh tinak deuh in a thuk deuhmi sullam a nei tiah an ti tikah hin hihi a thuk deuhmi sullam hi a va nei hnga maw? Mah ca cun pei a zei khom hmanh selaw Bible siang nih kai hau tiah kan ti lengmang mi kha bantuk practical thil nan ka hal siah cun biamuru a kek chin lengmang lai chim lo ding kha nan ka chimter te lai. Khi mah ca kan pe a hram thawk ah kan bia hmaisa kan chimmi cu Bible siang kai a hau a ruang cu Bible ca hi kanmah holh in ṭialmi si lo cu Greek in ṭialmi si Hebrew in ṭialmi si kum thong tampi lio i rak ṭial cangmi si tikah cawn lo cun lungwah theih awk a ṭha lomi biafang dawh a tam tuk cu. Mah cun na cawn ve lo ahcun nai lunghmuihmi paoh kha sullam na ngeihter peng lai mah kha lungmawng vialte kha mah kha an lung na hmuihter dih ko hna lai ti kha chim ka duhmi si. Hi chikkhat tein zaangfahnak tein thangṭhat kong ah khan a cheukhat nih an chim tawnmi ah Khrihfabu zong annih bu cu thangṭhat nun an nei lo hei ti bantuk. So pumpak zong in nang cu thangṭhat nun na ngei lo, kei cu thangṭhat nun ka ngei hei ti bantuk. Si tikah hi thangṭhat nun hi ngeih phun ngeih lo phun ma a si zeidah a si tiah. Si thangṭhat nun na ngei, thangṭhat nun na ngei lo ti cu minung lawmh nun na nun ah hin nai lawmhnak ka hmu lo. Ziah ai lawm lomi na law ziah nai lawmh lo ti khi an chim duhmi cu si. I Khrihfabu ah hin anih Khrihfabu cu thangṭhat nun an ngei, anih Khrihfabu cu thangṭhat nun an ngei deuh lo kan timi hi a ruang tampi um lai. I a ruang tampi cu mah Khrihfabu kha Pathian dawtnak biatak an rak theih lo caah khi thangṭhat nun an rak ngeih lo zong kha a ruang tampi pakhat a um. Pakhat. Mah kha pakhat. Sinain mah kha a dihmi si lo. Cun a cheu Khrihfabu cu Pathian dawtnak an theih bak a si nain hi ti ti hnok cui in kan Khrihfabu hi a um te sual lai ti ruah in kha bantuk nuamsul tuk i um kha duhsah tein a rak ṭhengmi Khrihfabu an si ca zongah a si khomi kha si. I a sullam cu kan fale laksawng kan phorh tik hna ai hlokmi tampi an um. A cheu cu an i hlok lo. An i lawm maw te cu an pahnih te khan an i lawm ko nain a cheu cu an i hlok. Kha bantuk khan ai lawmmi paoh zong kha Pathian lei khel in thangṭhat nun taktak an ngeih khi a si peng lo i khi a pei a beng lomi le kut a zo lomi zong kha Pathian thangṭhat nun an rak ngeih lo khi si loin mah kha cu movement pakhat ah ai tel chihmi a si. Sinain ka leh bantuk a cheu Khrihfabu cu Khrih dawtnak an rak theih lo ca hin an rak i lawm hrimhrim lo. I lawmhnak a ruang a ngei lo, an rak ngeih taktak lo caah an i lawmh lo zong khi pakhat. Khrihfabu pakhat cu an i lawm hrimhrim ko nain hnokcui i kan um a si siah cun kum a tam deuh tikah kan i ningcang lai lo tiin hnokcui um kha a control deuhmi Khrihfabu an um zong a si kho men ti kha a ruang pahnih in vun leh kan duhmi si. Nan kan hal duhmi hi khi a fiang pah ko nak nan hei nan hei kerh koi ve ti khin nan hei ti sawsawh bia kha si. Vei a ngai ngai cu Pathian thangṭhat ah hin lam cur te hna hi a hmaan maw ti zong kha nan van duhmi kha si pah ko ma kha a fiang ko. Oi ma ca cun Pathian thangṭhat hi lam cur buai cur hnok cur um zong hi a um caan zong cu a um ve awk a si nain a si bik kha a ṭha bik kha a si hrimhrim lo i Pathian thangṭhat timi cu kan hmurka in a chuakmi kha a si i lam lo te hin Pathian hi thangṭhat khawh si. Cun hnok curi um lo te hin Pathian thangṭhat khawh si. Kannih Laimi Pathian thangṭhat hi a tam deuh cu Mizo lei in a rami le khi kan Pathian thangṭhat hi buaibai le khi hnokcur um hi thlarau tlak ah kan ruahmi hi a rak si theng lo. Thlarau tlak, thlarau a tla kan timi le thlarau nih a kan umpi kan timi le thiang thlarau a cawlcang kan timi hi buaicur um hi a rak si theng lo. Pathian bia theih i ṭhutbu tein mitthli rak tlak i rak kehkuai i kutte rak hler lo bu te zong in cawl lo tein nun rak kehkuai hna hi revival hna an rak si ko. Cucaah cun Laimi nih revival kan timi hi hnokcur i um lengmang hi kan mitthlam ah a cuangmi hi fakpi kan ralrin a hau. Voi tampi cu hmur in hla fang khat hmanh sak loin tur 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 inn chung i tlik zungzal te hna zong hi a um ve hi te hna zong hi Pathian thangṭhat a si maw? Ma cu khuazei maw pi khung pit kan tuah hi ti phun bang an ruah. Biakinn chungah hin Pathian thangṭhat hi kan lam zongah dawh tein Pathian hi thangṭhat ding a si. Khoika hmun paoh ah kan tuahmi thil paoh nih hin Pathian sunparnak a pek awk a si. Mi zong nih hngar awk a tlakmi si awk a si. Kan tuahmi thil paoh nih hin Pathian sunparnak a pek lai i mi zong nih va si ve an duh i hngar awk tlak nun kha a si hrimhrim awk a si. Laimi Pathian kan thangṭhatnak tampi cu ṭih a nung, cun tuk a sum, cun zoh ngam a si lo. Hihi Pathian thangṭhat a si awk a si hrimhrim lo ti cu kei cu ka hmuh ka hmuh ning a si. Cun Hebrew ze nan ti len min kha Bible ca in Hebrew holh hi a holh ning tein kan hman ko mi zong um ko. Cun Greek holh zong a Greek holh ning tein tahchunhnak ah pastor kan let lo, evangelist kan let lo, cun amen kan let lo. Mah hi amah ning tein kan Bible a um ko. Mah cucu zeidah mah hallelujah cu va chim theng a hau eh Bawipa thangṭhat si ko seh tiah ti awk a si ko eh a timi khi a ti lo phun in si caah si ma khi. Zeitik hmanh ah Bawipa thangṭhat si ko seh ti zong an ti lai lo, hallelujah ti zong an ti lai lo. A ti lo phun nih ma ti khin an ti. Ma cucaah cun Bawipa thangṭhat si ko seh a timi nih an ti ko lai, hallelujah a timi nih an ti ko lai, amen a timi nih an ti ko lai, Hosanna a timi nih an ti ko lai i kha vialte kha a dihlak in ai khat dih i amah belte vei ah fiang lo bu cun ti loin fiang bu tein kan ti cio kha ṭha, a sullam thei bu tein kan ti cio kha her ti kha kei tlawmpal te van chap bet ka duh i. Hallelujah kong sim cah khan kan vun pe vet lo lai. Nihin ah lar ngaimi cu Hallelujah ti cu damnak si ti bantuk khuachia ṭhawlnak ṭhawnnak si hmual nge a chungah khan power va um sen cu bang khan i Hallelujah cu ka damnak ti bantuk tiang zong hla zong cu sak si cang i i Hallelujah Hebrew holh hi a pin khun hnga maw? I atu hi ka chim ka si. Hallelujah timi Hebrew holh hi hmual rak ngei khun sehlaw Laimi zumtu paohpaoh hi hmual ngei loin khua sami kan si hnga. Zeicahtiah cun Hallelujah timi biafang le kha pinah khan khoi maw fangkhat hnih kan betmi um hnga maw cu lawng cu si hnga i Hebrew pawl hi cu an van rak ṭha taktak hnga. Sinain Pathian hi kan thangṭhat tikah kan biak tikah a kong kan ceih tikah a bia kan theih tikah kanmah le kan holh cio tiin kan thangṭhat khawh dingmi hi a duhmi si ca Bible zong kan leh lengmang nak si. Kha bantuk Hebrew holh kha hmual rak ngei selaw Bible i pakhat hmanh kan let hnga lo i Hebrew ning te khan tahchunhnak ah vei khi Muslim pawl khi Bible an let lo. Bible an let lo i anmah holh bak khan choi a si. Cu bantuk cun kan rak kal ve hnga i asinain kanmah le Hebrew biafang hman nih hin power a ngeihter lo. A biafang a tung hnung ah hin a power um lo. Kawdah power um te amah Pathian tu khan um. A bia tu hi cu amah Pathian he connection kan tuahnak biafang tu khan si ti tu hi van chim ka duhmi si. Cun nihin ah lar ngaimi si caah khan zapi zong nih hngalhmi si ko i kan vun chim chih lo lai i tu ah lar ngaimi cu Hallelujah voi thum va au ti bantuk le voi sarih Hallelujah va au ti bantuk le cun kal in Hallelujah ti zapi le in Amen tiah hei i leh phun hna khi a tam ngaingai i khakha sullam a ngeihnak um hnga maw, asilole Tuah cu a sual zong a sual lem lai lo kan tuah zong ahcun kha cu thil dang va si lem lo i Pathian thangṭhatnak va si ko i natein khi kan tuah mi nih khan thlarau lei ah zei bawmhchanhnak um hnga maw? Cun zeidah tuah khekher a haumi si hnga maw? Keimah nih tlawmpal ka chim hnu thawng nih van bet ṭhan ve te lai. Bantuk Bawipa ṭha, amen. Satan na sung, amen. Satan Satan ka tei cang hei ti khi ka lai khin hei chuih, ka lai khin hei chuih ti bantuk pawl kha zeidah si tiah cun kha cu Sunday school hlan si ngakchia pawl cawnpiaknak Jesuh nih Satan a tei cangnak kong acting i hei piahnak kha si. An sualnak cu pakhat hmanh a um lo nain a satu caah hin a ke hei chuih thawng khan khi khi a chuak taktak hlei hrim lo ti tu kha ca fiang mi si. Cun na vun ka halmi cu Pathian kan thangṭhat tikah Hallelujah voi thum voi thum voi sarih a caan ah voi thum tlawmpal te vei deuh voi sarih a karh i 21 a karh a karh a karh a caan ahcun voi zaleng te hna an tuahter hna. A tam nawn ahcun kutdong khi dawh khiah hau cu khi voi khat voi hnih na khiah lo si cun hoi hnu ah khin ta na fawi te. Voi thum kha cu kutdong khiah hau lo nain voi sarih hna an ti khan cu ka kutdong ka khiah zel ko. Hallelujah ka khiah lo si cun khi khual va si hoi hnu khan maw keimah lawng ka rung au lai khi voi khat na cu chairman pa nih voi si kan au lai te amah nih khan a rel ti lo voi riatnak kha au en ni di kha kha cu va um ko shalom voi sari voi thum voi li va au hi a sualnak zeihmanh um lo kha kha zeidah a si tiah cun spiritual exercise khi a ngong tuk mi pawl a holh ngam bak lomi hna phawhnak i camping crusade i hi hallelujah ti bal lomi hna active lo tukmi pawl hna phawhnak i exercise kan tuahtermi hna khi si. Sinain Khrihfabu pi a piangthar cangmi a puitlingmi hna Khrihfabu kan i pumhnak hna cun au a herhnak pakhat hmanh kham lo. Na au zong ah khan a sual lo nain tam tuk hna na au a si siah cun hi lungfim deuh kha an ra lai. Hi nai cu an ngakchia tuk an ti lai. Khi a ṭhat leinak nakin khi thlarau i no lei tu kha an in puh hna lai ti kha van chim ka duhmi si. Asinain camping kan va kai tikah cun na duh sia voi si zong auter ko na duh sia voi hleili zong auter ko na mah nih khan cawlcanghnak lei ah khan khi exercise a tuahpi hna khakha a poimi balte cu camping i kan tuahmi vialte kha Khrihfabu puitling i kan rat tikah luhpi nan timh dihmi hi nan fim deuh lo caah si. I crusade i mino kum 15 kum 16 pawl nan tuahpimi vialte hna Khrihfabu puitling cangmi hna chung i nan tuahpi peng hna si ahcun kha Khrihfabu nih khan zei kan ti lai puitlin lo ah an in ruah hna lai ti tu kha cuai thlai thiam a hau. Ho sin ah thawngṭha kan chim ka thawngṭha ka chimhmi hna le ka pumhpi mi hna mi zeidah an si zeitiang in dah physical spiritual exercise kha tuahpi a hau timi tu khan zoh thiam a hau ti kha vun chim ka duhmi si. Pathian kan thangṭhat tikah hin kan i lawmh sisi ahcun lawmhnak nih cun thil pakhat zong chuahpi cun cawlcanghnak zong cu langhter tak ko. I cu ahcun cheukhat cu a cawl bak lomi tu kan chim cang bantukin an rak um. Ding tein rak dirmi an rak um ve, tari suaimi zong rak um ve si i kha a cawl lomi kha cheukhat nih cun phawh romro timhmi zong kha rak um. A cawl lo ahcun ṭhengṭhan ha tuahter khi phun khin 1 2 3 hna zuanpi ti bantukin khi a cawl ve hlan lo ti khin i hmaithlakmi khi um ṭheo tawn i cawl lo paoh hi lawmh lo si ko hnga maw? Cawl lo paoh hi lawmh lo siseh le cu paralai pawl hi zeitik hmanh Pathian an thangṭhat kho ti lai lo i makha poi taktak lai. Cucaah cun cawl lo paoh nih Pathian a thangṭhat lo a si hrimhrim lo. Cun a cawl tungmang hi Pathian an thangṭhat bik hrimhrim lo. Mah caah cun Pathian thangṭhat cu chunglei nun in lenglei a hung chuakmi si. A theitlai cu a hme zong um ko lai, a ngan zong um ko lai, a phunphun um ko lai i a biapi Bawipa nih a kan zohpiakmi thangṭhat cu a nun in Bawipa a ka keimah hi a ka thangṭhat maw ti hi Pathian nih a zohpikmi si ko lai. A rak ṭhu zirziar mi te zong khi thil boruak a mitthli a rak tla kho ko. Kei hoi na voi ah bantuk lam le kuinak ka rak i tel hlan ah hin ka rak hmuh bal i ma cu ka rak hmuh ka te hin ka rak ṭap thluahmah ko. Bawipa an thangṭhat i zu a ding tukmi kan hawipa pakhat a kut a hler i a mitthli a tla i a ṭap thluahmah tikah khan ka zoh ka zoh i aw ka ti ka ṭhut bu te khan ka mitthli a rak tla bal ve ko. Ka hei chim duhmi cu Pathian thangṭhat hi cawl lo te zong hin thangṭhat khawh a rak si ko. Cuti kan ti tikah cawl kha a ṭha lo tinak zong si lo, cawl lo zong hi a ṭha ko tinak zong kha si lo. Thinlung i a rat ning te khan Pathian sunparnak kan pek hi a ṭha ko ti kha ka hei chim duhmi si ve. Pakhat te a tlamtling tuk i pakhat te ni ni kan cawlcanghmi hi zeiruang dah kan cawlcangh tiah cun a tam deuh cu Khrih dawtnak kan theih bakmi nih a chuahpimi cawlcanghnak si loin pulpit cungin na ti awk si, na tuah awk si timi in a rami cawlcanghnak an si ti kha van chim ka duhmi si. Phungchimtu nih hin Khrih dawtnak bak kha chim u law na lam awk si, na cawlcangh awk si, na pei na bengh awk si ti kha lung ah chim chim cawnpiak hna hlah u law an i lawmhnak kha laamnak nakin thil dang tu in a lang deuh lai ti kha a fiang bakmi si. Cucaah nihin ni zapi te Laitlang i movement a tlangpi Pathian kan thangṭhat fate hla tui deuh fate kan i hlawh kan i perhmi vialte hi ho nih dah a fialmi hna si ticun evangelist le pastor pawl kanmah nih khan na ti awk si na ti awk si tiah kan ti lengmang hna nang a chuakmi tu an si. Kaka movement style pakhat a si ti kha chim ka duhmi si. A hmaan hmaan lo tinak nakin a chuahnak a hram tu kha ka vun chim duhmi si. Cun kan chim cangmi si ko nain vun nolh ṭhan ning law i tu lio hna ahcun a bik in Hakha zong cu a rak phan ngai cang i crusade camping tuah tikah lamkual ti lai cu a kual do he tiah kei nih cun lam zong ka ti lo i dawi ka ti. An dawi ti khin an dawi hna ka dawimi kha revival tiah ti si i khakha lamkual hi Biakam Thar Khrihfabu a rak um ka te ah hin an i kual ve hnga tiah Bible ca nan hmuh ning ah nan ruat maw? Silole hihi thlarau rianṭuannak, thlarau cawlcanghnak, thlarau nih hin mi a phawh tikah hin ti a kualpi hnga maw? A kualpinak tah dang tah um maw? Biakam Hlun si zong Biakam Thar si zong ah. Mah hi lamkual le Pathian thangṭhat i cha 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 te hna tongh pah zong hi ve a rak nuam pah ve cu e ti ṭha ngai tek a rak si i ve a rak nuamh caan hi um ngai ve cu i Lam na bialak sana na bia philh hlah law lam cu rak nuam tuk i han pei tangriat kan kai lio te hna zan khuadei kan rak lam cu zan hi bak ka pe hi a nungak he van lam cang ahcun cha cha la lam ve a nuam bak hi asinain Pathian thangṭhatnak le kha bantuk cu va tahchunh awk zong cu a va si ve lo i hi a ngaingai te cu atu COVID-19 zawtnak hi eh, zawtnak hi hiti a kan ti hi an pe ka thin hong chuak ngai mi cu hi lamkual a lam ti a lam duh tawn mi lamkual lawng Pathian thangṭhat a ruat mi an lam ti lo hi lam um ti hlah ko mi thangṭhat lo man va si nga ti pe ka ruat ngai cu tu e atu hi lamkual kan la an lam kho ti lo kan mah zong kan lam kho ti lo mi Pathian thangṭhat lo nan um cio ti va hal khi ka duh hna i tu hi va hal awk ka hmu fawn ṭung hna lo i cucaah cun lamkual kan lam lawng hi Pathian thangṭhat a si hrim atu lio hoi hna cu kan nih Khrihfabu cu inn cio bak khan an mitthli he Bawipa an rak thangṭhat ko hi ati zi tu zing i hla kan sakmi hoi hna kha an rak duh tuk i lungleng takin an kut an rak thar i Pathian thangṭhat tu an rak um ko cu. Pathian thangṭhat hi music zong a si lo eh. Amen. Cun a lam zong hi a si lo i lam pungsan dei tin dah kan tuah cha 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 ma kan thuat lai hiti hin ma a ton in kan ton lai hei ti pakhat hnu ma kan zulh lai ti phun te hna hi a rak si hrim hrim lo i Pathian thangṭhat cun na thinlung nih zeitindah Pathian thangṭhat pek na duh zei pungsan in dah Pathian hi thangṭhat na duh ve ti hi na lung chungin a chuakmi hi a biapi tuk i cu nih cun music zong a si lo zongah nangmah lawng te hla na sak i vancung khua ka ruah chan timi hla na sak zongah na kut thler in mitthli a tla khomi nun hi daw thangṭhat nun taktak cu a si cu. Cucaah cun Pathian thangṭhat hi mu u le nau hna ka fale hna hmaile nan theih chin lengmang te lai. Kannih kan ram Pathian thangṭhat hi kan hmuhmi hi kan hmuh phun hi a tlawm tuk caah khan maka phun lawng kha si rua te kan ruah i kan hmuh lomi Pathian thangṭhat phun hi a rak tam tuk. A ṭha tukmi Pathian thangṭhat phun a rak tam tuk. Si U Thawng chimmi kha makha lei su dong kha cu ka van be lai lo i Bible chung um te ning tlawmpal te lam lam sakalo man ka halmi lam kual theng ma si a lam. Oh, lam kual zong lam zong thlarau nih mi phawh tikah hin lam min a theipar chuak bal mu. Si Bible ca chung i tlawmpal te ummi ka van zoh ta hmanh lai. Biakam thar khan biakam hlun ah ka kir lai. Bible ca cu nan ngei dih ko atu zong ah nan hmai kan nan i hunh ko i Khrihfabu a dir khi apostle rianṭuannak dal hnih hnu in a si Pentecost ni hnu khan a si. Pentecost ni hnu khin laam timi biafang voikhat hmanh na hmu lai lo. Khrihfabu a dir hnu ah khan zeiruang ah dah laam timi biafang a um lo tiah cun an rak laam lo. Laam kha piahtana zong an rak an rak ngei lo piahtana an rak i ngeih lo cun apostle pawl zong nih hin laam in Pathian thangṭhat u timi ka khat hmanh an rak hman lo caah Khrihfabu a dir hnu ca an kuat paoh ah hin laam timi a um lonak a ruang a si. Amah balte thawngṭha na zoh si ahcun Matthai, Mark, Luke, John chungah cun laam timi kha a lang. Laam timi a lang i cu laam timi a langmi cu Jesuh nih tahchunhnak in market ah kan i laam laam na seh kan ti thonglawi kan tum nan laam lo ti bantuk tahchunhnak tu ah khan laam kha chim bia ka si. Biakam hlun ah hin laam a tampi. Laam biafang hi a tampi. A bik cem in khoika dah a tam ti cun Salm ah a tampi. Pei beng in laam law Bawipa thangṭhat u ti a tampi. Kan vun fian lomi cu Israel mi hna zumtu nun le nihin Khrihfabu chung i ummi zumtu nun kha phundang pi si ti kha kan hngalh lo caah a si. Israel mi hna i an zumtu nun cu raldoh, mithah, mitei, an ram kilven khi si. Israel mi hna khi va zoh u law Kanaan ram an luh bakin annih an zumtu nun cu ramdang mi an lu ah rak thah, ramdang mi va uk, va pen, va tei, mah kha lawnglawng khan Khrihfa nun si, eh, an zumtu nun si. Cucaah nih an nun cu ral va doh peng a si caah ral a domi hna an rak tlun tikah hin thonglawi le chengcheng le bongbong le a phunphun khan laam he khan rak don peng a si caah Biakam Hlun Salm hla laam timi biafang a tam tuknak a ruang a si. Sihmanhsehlaw nihin Khrihfa Khrihfabu a dir hnu i zumtu nun cu mitei si ti lo, mithah a si ti lo. Kannih kan kan Khrihfa nun kha phundangpi a si ti kha na cheu thiam lo si ahcun hrihrai ne ti hna zong kha kutdong pahra na chuah hoi ṭhiamṭhiam ko lai. Hrihra ne la maw tingtang ne ti vialte David siangpahrang pa ti vialte kha nan lak pengnak a ruang khi Bible kha ningcang tein nan cheu thiam lo caah Khrihfa Khrihfabu chan ah Israel mi raldoh i zumtu nun kar hlangmi hna kha nan lak lengmang caah mah kha out of context context zoh lo i Bible calak timi a sullam cu si. Mah cun Bible ca hi na rel dih ve ko lai nain Bible ca ningcang tein Paul nih Timote kha rightly dividing the truth of God's word Pathian bia kha ningcang tein na cheu lai timi na fian lo si ahcun khi Miriam a lam i lam hna usih na ti ko lai. Miriam lam le nihin Khrihfabu cawlcangh ning zeihmanh ai sai lo. Cucaah ai sai lo ka ti tikah a tawi tuk khan ka vun ṭawh bia ka si. Ka bia na ngaih tikah fian lo zong a fawi nain Khrihfabu kong na zoh tikah Khrihfabu chung nu cu dai tein um u tiah ti. Mah khan na vun tuk tonh hna seh cun kha biakam hlun na lak seh cun zeitik hmanh ah Khrihfabu ca hin a lut thiam lo ding an si ti kha tawi tein vun chim ka duh i biakam hlun tu ahcun an rak laam i zeitik ah dah an rak laam cun ral an tei an hung tlun ah hin laam hla an rak don tawn an si. Cun an rak laam tik zong ah hin zapi te si loin milaam bu training an rak tuah hna music tumtu choir a satu bantuk khan an rak um i zapi te nih khan a huammi paoh laam khi si rua tiah maw ruat hoi lai u ci ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun nihin Khrihfabu chan ah hin laam u timi biafang um lo amah balte cuti ka ti tikah laam kha sual ka ti hrimhrim lo asinain laam in Pathian kan thangṭhat awk si ti tu hi cu kan i forh awk kan i forh a hauhnak a um lo ti tu khi ka biaphi cu ka vun chim duhmi si. Africa kan hnulei Africa kan kal ah Baptist he tist lo he an dihlak tein an laam ko. Nain an an laam cu ningcang tein dawh tein an laam. An cawn an cawn dih hnu an laam. Kha bantuk cun cawng cawng u laam ve u ca. Ai ningcang tuk cu teh. Mah khan kha bantuk kha cu zeihmanh a hna hnok lo nain lungtho paoh i tuai cur i Pathian thangṭhat kha ti hi sau nawn tein vun chim ka duhmi si. Laimi hi ka zoh tawn i kanmah le kanmah he kan i hngal rua lo ti ka ruah tawn i Baptist pawl nih ka ti ko lai i kanmah zong kan rak um lio cio kan rak buhlun kan rak um lio ah khan mu lam kan pom lo kan rak ti i he kan au i believer kan va soi chel AG kan va soi chel asinain a hnu ka lung a vong pemmi cu Baptist. pei alham bak mi kan si ka ti. Acting song ṭha ten cawn a hmang mi Baptist bak kan si. Biakinn pulpit cung bak ah nutung he patung he tlangval he siaki he paran he alam bak mi pei kan rak si ti ka hmuh tikah makha hnu ka van hmuh i keimah zong cu vaya CCOC tin tan petu cu ka si tin tan ka pek tikah khan acting song bak hi khat khat ka chimh hna i ka lamter hna bak kha u lam kan pom lo kan rak ti a lam bak mi pei kan mah kan rak si ti kha a hnu cu ka von pemh mi ka hei chim duh mi cu si ti ahcun aw lam hi a herh caan um ko lai cun vaya kan lam kan lam ning hi ningcang te tun kan lam hi a rak si ko. Lam hi Khrihfabu eh Bible nih hin fak tuk in a kan kuatnak zong um lem lo i cun lam hi a herh tuknak in a kan chimhnak zong um lem lo i lam hi Khrihfabu ah kan i cawnpiak ding cu a si tuk lem rua lo ti hi kei zong kan sarual uk nih cun acting song piah hoi hna cu kan nih cu hnachet kan si lo le a ti a hmaan ngai hnachet hnachet pawl kuti va piah phun ah khan a ruai a kan ruai cu ca cun vaya acting song kan piah hna i lam phun khat in vaya a pom lo a timi ko nih acting piah hi kan huam cu khatete hna zong kanmah le kanmah kan i kal dih ko lo ma ti hi voi tampi ka ruah caan hi um. Pakhat te saupi ka chim nain pakhat te van bet ka duhmi cu siasal an biak paohpaoh ah hin laam loin siasal biak khawh a si lo. Siasal a biami bu paohpaoh nih hin an siasal Pathian an biaknak paohpaoh ah hin laam lawng tein siasal biak a si. Cucaah cun nihin ah hin Satan nih a duh vemi cu siasal biatu lawng nih laam in an thangṭhat a duh lo i biakinn zong ah hin makhakha siasal biaknak design kha Khrihfabu ah lut seh ti hi ai tinhmi si ti zong hi thleidan thiam a biapi ngaingai ti kha donghnak ah hun bet ka duhmi a si. Kan kal thluahmah lai tu hi kan nai pakhat cheu kan kal manh ko e. Kan miphun cu kan bia halnak cu cheu a cheu si rih lo natein tu hi pakhat te ringawn kong he pehtlai mun kal cang usih law ringawn kan hman tikah hin Pathian a kan naihter deuh maw tahchunhnak ah guitar kan tum tikah cun keyboard zong kan hman tik le drum hna a dangdang music instrument kan hman hna tikah hin mah hman buin Pathian kan biak hi Pathian he kan i naih deuh maw kanmah diriam deuh nak lawng dah si asilole hman lo ah hin tah Pathian hi ṭha tein thangṭhat khawh si ve ṭhiamṭhiam ko maw? Kei hi music thiam lo takmi ka si i asinain music umtuning cu a thiam lomi zong nih hin music a power a thil ti khawhnak hi kan theih i dawrlak i kan i chawh tikah karen thawng tuk chik tuk chik ti thawng na vun theih si ahcun na kal hmanh kha hmaan ti lo nai hlok colh ko ti bak khan a zei hla zei hla si lo i music ṭhat i song buk in an phawh si ahcun na pum kha a sullam ti hin ai hlok colh ko khat tluk khan music hi power a ngeimi a si. Power a ngeih tuk caah Satan nih hin music hi a hman tuk i night club vialte vawleicung zum lotu vialte Satan nih a nuamhpi hna nak cu music a si. Music hi a cak tuk. Mi nun hi a control kho tuk. I cutluk i san a tlai cutluk i power a ngeimi music a si caah kan hman tikah hin zei bantuk music nih hin khuazei lei ah dah kan hruai? Pathian lei ah kan hruaitu music kan hmanmi khoika tiang dah kan hman awk si ti cun titsa a lawmhtertu si loin Pathian lei a kan kalpitu music a si tiang kha si awk si tiah ka ruah. Keimah ka hmuh ning ahcun i music hi a keyboard ka ti lo, guitar ka ti lo, drum ka ti lo, a zei zei ka ti lo, na tum ning cung ah khan a muti ko i thawng han nih cun tum selaw zei aw hmanh ka a va chuak hnga lo. A tabaw cu a keyboard paoh khan a sual lo, a guitar paoh khan a sual lo, sinain na tum ning tu ah khan a muti i Khrihfabu tampi ah hla an sak tikah music kha duhsah tein an tum tikah khani khan nun zong cu hla he music he ningcang te fonh tikah Pathian kan khansanak ah hin a kan ṭanpi lamkaltu pakhat ah a cang tiah ka ruah. Zeicahtiah cun cu music cu vun chim loin zu le va aw kan theihmi hmanh nih khin a caan ahcun Pathian dawtnak khi kan thinlung chungah bia vun chim tawn. Cucaah music hi a ṭha ngaingai sihmanhsehlaw a ṭhat tuk caah khan kan i ralrin tuk a haumi thil pakhat a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Music cu mi a phok tuk. Mi a phok tuk i music na theih paoh ahcun mi kha a bia zeihmanh an theih hlan zong khan an i hlok colh. Cu tluk cun power a ngeimi si caah Khrihfabu chungah hin Zeitiang music kan hman ah hin dah Pathian he a kan hawikomhter, zeitiang kan hman ah dah tisalei dah a kal ti kha thlarau minung a simi hruaitu nih ṭha tein nan kan zohpiak awk si. Keimah nih hin drum hman awk si lo, cu hman awk si lo ti kha chim khawh awk ah ka ruat lo. Khanak cun a tum ning le hman ning le boruak tu kha a kan hruaitu thlarau lei i Khrihfabu ṭuanvo a ngeitu nih khan e hi cu si deuh ti lo ti mi ri khan in kan zohpiak awk tu si rua ti khi kei nih music ka hmuh ning cu si. Music hi kan hla hruaitu ma si awk si, kan hla bawmtu dah si awk si? Music hi kan hla hruaitu si awk si loin kan hla a thawttertu, a bawmtu a si awk a si. Cun music hi kan hla aw nakin a than deuh awk si lo, si loin a hla tu kha music nih amah lawm tawk tein hlasak Pathian thangṭhatnak hla kan saknak i a kan bawmtu nge deuh in a kan kaltertu tiang a si awk si ti khi ka chim duhmi cu si. Mah hi Khrihfabu chungah a biapi taktak te ka ruah ve mi si. I night club te hna le cun stage show te hna cun music aw thang ngai in hla aw a fiang setsai lo zong khi a um tikah an i nuam ko. Sinain Khrihfa cu a bia le a sullam in Pathian a biami kan si caah hla kan sak tikah kan music nih hin kan hla kan hla kan aw hi a chil awk si lo. Kan aw nih hi kan aw music kha kan theih lai i music a kal ning te kan zulh khawh in kan aw tu hi than deuh lengmang hi Khrihfa Pathian biaknak hi a si deuh awk a si tiah khin ka ruah. Cun vei ah na hla duhmi phun hi tungcik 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 timi lawnglawng kha thangṭhatnak hla na ruah si ahcun na zumhnak hmaan ti lo. Makha na zumhnak kha lam thlarau a si makha kha lam lam lawng duhmi thinlung si. Thangṭhat a si ti lo a lam duh le a music saṭal na duhmi kha thlarau lei in a rami si ti lo tisa bak si makha. Cacun hla cu hi din tein sak khawhmi hla um awk a si. Cun a nuam zong in tingchik tingchik ti zong phun zong cun a um ve awk a si. Cun kan hla cauk hrimhrim ah khan ve kha bantuk phun kha a dihlak in an um dih i nang cu tingchik tingchik a ti lo poah cun na mit a ku tingchik tingchik ti poah le nai hlok kha zumhnak hrimhrim kha a thlarau lo taktakmi thisa bak a si tiah kei cu ka hmuh. Kei cu ka kut lawng in ka kai lai maw timi hla te hna cun kut hler i aw Bawipa rian te ka ṭuan kho lo mu Bawipa ka hmuh ka phak tikah piah awk le hmuh awk pei ka ngeih lai lo hi ti ruat buin mitthli he sak dingmi hla kha kha hla te hna kha a rak um i khani khan ka thlarau hi tampi aa zuamcawh. Cucaah cun kan hla sakmi te hna hi kan duhmi hla hi lam step rumro kan duhmi hla te hna hi tisa thil bak si tiah kei cu ka hmuh ko cu. Cucaah cun khi Khrihfa zumtu cu phesung kan si awk a si ko i hla lei kong ah cun ka ti khi zei bantuk hla an sak paoh ah Pathian kha kan biak khawh awk a si ti kha kei cu ka hei hmuh ning ka si. Cun keimah zong hi ka si. Cu bantuk hla lam hla an sak zongah a lam thiammi ka si. Ka lam kho ve. Kut hler awk phun ka hler kho ve. Ah, ve ah na nangmah hmai lam hi a ṭha pah lo cu. A pom huaha lo mi hmai. Ah, kan civui te hna khat ah eh hmai kha civui te hna kan lam ning kan kut kan hler ning um lo ka um lo ka nan lam thek ka si ko na um ah lam hi a tla pah lo cu. Ha cu kun pe ta lo mu hla kong he si. Hla hi kan sak tikah music a ran deuh ahcun kan tha thuk deuh cio i cun hla kan sak tikah nan hla a nuar tuk e nan hla nuar tuk e music rang deuh in tiah tempo vun ranter deuh timi khi um theu tawn. I tempo a ran ruang i kan thawh tikah khan thlarau cawlcang i thlarau nih rian a ṭuan ti phun mi tampi nih khan kan ti kan i riamhpi. Thlarau le music ran hi pehtlaihnak um kho maw? Khi tempo puk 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 te salo tuk chik tuk chik tuk chik ti a kal i kan ai ah deuh mi khi cu khi khi cu khi music nih tabawai a ngeihmi power khi si. Biakinn lawng si lo dawr lam ah vai chok tu ka chim hmasa bantuk khan a hot deuhmi a rang deuhmi music na theih paoh ahcun Kawl hla si zong ah nangmah du tein leng i a zohchia ti nai hlawh lo hmanh ah na chung lei nun ka dik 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 tiah ti ko lai. Cucaah cun thlarau lei he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo ti kha chim ka duhmi si. Kha cu music nih tabawa in rian a ṭuanmi, a hot deuhmi music nih rock music nih a ngeih pengmi power a si. Cucaah cun pei biakinn tampi ah cun rock music an le khan lonak hi si cu. Vawleicung Khrihfabu tampi ah rock music lungah an le khan lo. I cu he pehtlai in ka vun chim si ahcun Hillsong Church nan theih lai. Hillsong Church cu vawleicung ah lar ngaingai mi si an karh ngaingai. Hillsong Church i guitar tummi hna liangbah he an tum. Tattoo ni suai bawng mi chung nawh he ti bantuk short pen he an bei. An sam kha tai cen cen an i zuah i stage show kan mah lei stage show a kai mi nakin an hot deuh. An hla kha Jesuh ti le Bawipa ti cu um nain an music vialte kha vawleicung love song music pawl an tum ning he khat kha si. I mino cu suai ngai nain kei cu an tuahmi hi cawn awkah lungwah ka ruat bak lo. Hmailei i vawleicung Khrihfabu hrawktu lamkaltu pakhat an si ti kha kei nih ka hmuh ning cu si. Nihin ahcun kan uar an hla pei na sak ve ko na ka ti le anmah lakah khan hla ṭha tampi an phuah fom ko hla phuah thiam cu tling fom hna ko hla ṭha ṭha an phuah ko nain kha lakah khan a tlangpi in an hlasak ning le music tum ning zoh ah hin vawleicung Khrihfabu nih kan i cawn te dih te ṭung lai i Khrihfabu a rawh khawh te nak hnga ding ca i lamkaltu Khrihfabu an si tiah kei nih cun ka hmuh ning si. Laitlang Khrihfabu cheukhat ah Pathian an thangṭhat ti le hla an sak tikah hin hla an sak an sak i an rak i tui deuh bak ah khan an hla kha sa ti loin holh theih lo phun khin hla a sami hi tampi an um. Khi hna hla pawl kha van Zion hla ti bantuk, thlarau hla, van hla ti bantuk khin an sa ṭheo tawn. Khi hna pawl khi Zion hla, van hla, thlarau hla ti bantuk khi Baibal ah a um maw? Nan hmuhning te nan cheuh tawn. Thlarau hla ti lawnglawng mi spiritual song ti um i van hla um lo, holh theih lo hla um lo a ummi cu thlarau hla ti si. Thlarau hla ti duhmi cu zei khi dah chim duhmi si tiah cun holh dang i holhmi kha thlarau hla kha si loin zei khi dah chim duhmi si tiah cun thlarau khah bu i thlarau a khatmi hna nih an phuahmi hla kha thlarau hruainak tang i sak khi spiritual song de timi si. Ahohmanh nih an theih lomi amah zong nih a theih lomi a tete le a tata ti music cheih chih i sak pawl khi cu Bible ah um lo hrimhrim mi nai ci kuai a pokmi a si ti kha chim ka duhmi si. Holh theih lo hla in an phuahmi tete Laitlang ah hin tampi um ve i khi bantuk tete khi te Khrihfabu ah khan sak ve le Pathian thangṭhatnak hman hi a pawi maw pawi lo dah? Khi holh dang holh theih lo hla hrim khi cu a turu taktak cangmi heretic church an si khi khi cu khi ai ningcang ti lomi Khrihfabu ah kei nih cun ka hmuh hna. Voikhat cu a khua cu ka chim lai lo i khua pakhat ah civui um i an i pumh kan i pumh hi suimilam pakhat hrawng a si. An ngu dih. Pakhat pa nih thawngṭha chim i minute pakul hrawng a chim i an an bawh lo lawng khi si. Sinain pum a dih khan makha a ngumi nutung pawl kha an i leng khawm i Mizo lei pa nih holh theih lo hla sak piak hna i deilei pali tiang an laam ciammam i sui minute pakul chung hmanh Pathian bia ngaih ṭung lo i va le tel lo i mipa pakhat hlasaknak khuang hram i zan khuadei ai helmi kha zeitik hmanh ah Bible ning a si lo ti kha a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Kha bantuk kha Laitlang ah a hung tam chin a si siah cun ṭih a nung bakmi a si ti kha chim ka duhmi si. Hla saknak he atu Laitlang ah cu um rih lo nain Negro pawl nih an sakmi rap hla ti bantuk tete pawl hna kha teh Khrihfabu ah hin sak awk hi a tlak maw? Hmailei ah cun kha kha hna pawl hla kha rat te dawh ding si. Khi hna pawl kha te. An sak cang si, an thok cang. Rap hla kha cu kei rap hla cu hlan sak ka theih tikah hin a aw in tlawmpal, a chim in tlawmpal, a kalmi khi a vei keimah ka fian ning ah cun si aw ma khi khi aw che ko cha a ṭha ka ti ma khi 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 a san deuhnak poah ah khin hei chim Mah cun aw chim khin si a lei rang deuhmi paoh nih sak phun ah khin ka hei ruat. Kei cu music thiam lomi ka si caah rap hla cu van chim loin rap sermon zong um cang tu. I rap sermon um i sermon an chim tikah hin a awn chuah a awn chuah tu i caan um kan vun cawnpiak hna hnga nain khakha cu a haumi si lo caah khan holh khi hla khan thawngṭha an chim cang. Makha zong kha a ra te le asinain hla an sakmi hi a ngaitu nu a ngaitu pa nih a fian ko a si siah cun rap hla kha a poinak in ka hngal lo i khi holh le bia i cawhmi a poinak in ka hngal lo. Amah belte music a hot tuk i rock music a si tu ah khan cun kha music kong kha cu kan chim cang i rap hla chim pah sak pah atu nai zong pei U Thawng nih bia vun chim pah hla sak kha maka kha rap hla cu si cang fom cu. Cun nihin ah hin hla hla thar kan phuah tik le hla thar tu hi tam deuh a chuakmi cu tu kan chim bantukin rock music a tam i cun disco beat kan hei ti lai cu tu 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 bantuk pawl kha zong kha tam. Cun blues ngai hi cu tu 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 bantuk ngai khi cu um rih lo te ka ruah i khi cu a um zong um cang salo hngalh lo si kanmah Lai hla khan cun ka thei bal rih lo. Kha bantuk deuh lawng te hi tu lio ahcun hla thar a chuakmi a si i kha bantuk hla lawng kha atu zong kan tuipi cang tam deuh nih cun e Bawipa kan thangṭhat ko ti bantuk hla kan sak lo khan cun pumh kha a tling ti lo bantuk hin tam deuh nih cun khi khansa ka si cang i cucaah cun mah hihi chanthar nih a vun kalpi mi hi Pathian nih amah thangṭhatnak hla design silole beat a thlen ma si hnga silole kanmah nih dah vawlei music kha biakinn ah kan luhpi bia si hnga? A fiang ko rua te ka ruah i hlan lio ahcun hlan lio ahcun an hla kha sawhsawh tein an rak kal i rock music ai rak i tel lo. I biafang na ka halmi si lo nain tlawmpal te pakhat te vun chap ka duhmi cu revival hla nan timi hi revival hla nan timi hi khi a hmaan bak lomi si. I revival hla revival hla nan ni nan ni revival hla nan timi hi rock music he phuahmi paoh kha revival hla te nan puhmi kha lung a hmaan lo. Nina atu i U Thawng i vun chimmi hla sakmi vialte atu him i kan ngeihmi hla vialte khi revival hla lawng te si. Anmah le an chan le an caan i Pathian minung ṭhaṭha thlarau tlau tlaitu milian ngan pawl nih an rak phuahmi Pathian biatak hla lawng te si. Nai thawh i makatu kha ZBC hla na ti nihin nangmah phuahmi khi a hot deuhmi music na thehmi paoh revival hla na timi hi hmailei ahcun a hmaan lonak he fian biapi ngai te ka ruah i ni music kha rock music tampi kan luhnak hi Pathian nih a kan thlenpiakmi si loin vawlei hi music nih fak tukin a hrawh i cu a hrawh cangnak chungin Khrihfabu tiang zong a ra phanmi a si ti kha chim ka duhmi si. Mihin hiti ning i a kal lengmang a si siah cun rock music hi mei hi atu i tukchik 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 a kalmi kha a hot chin lengmang lai. Atu hnu kum 20 kum 30 ahcun hi nak a hot deuhmi music kan kal lai. Kan luh sin hin biakinn han kan na hlok dih te lai. Cucaah cun Khrihfabu i Pathian kan thangṭhatnak hi Pathian thangṭhatnak khi a lo te lai lo. Zeidah a lawh te lai? Night club he ai lo te lai tiah kan ti lengmang nak a ruang si ti kha chim ka duhmi a si. Khrihfabu nih hla sak ding kan thim kan timhtuah tik zongah hin hla cu a tampi ko lai. I a chuak lengmang lai, hmailei zong a ra lengmang lai, a music zong zei zong hi a ra lengmang lai i a pakhatnak kan zoh dingmi cu a bia a kheng maw ti kha zoh zungzal hau. Cun a bia a kheng maw ti kan zoh pah bu khan hihi hla kan sak tikah hin Khrihfabu caah mi zapi nih kan ṭhathnempi dih maw ti hna zong hi zoh pah a hau ve. Tahcun mino ca rumro lawng, tar ca rumro lawng ti phun khan ti awk kha si lo ve. Mi zapi kan i ṭhathnem khawh dingmi. Cucaah cun hla kan thim tik le hla kan zoh tikah hin a biapi ngaingai. Atu bia ka te van chimmi kha ka van duh ngaimi pakhat cu hla phuah tik zongah hin Laimi hla kan phuahmi hi lunglen hruphrap zong khi thing le tlang zoh i lunglen ruak zau i hla ṭial hruphrap zong hi a tam tuk. Me ma cun Bible ca pakhat hei zoh i a solfa hei but i duhmi paoh ṭial i thlarau lei in a rami si theng loin thluak in phuahmi hla zong hi a tam tuk. Cuacun kan hla hi Pathian pekmi hla si maw, thlarau hla an si maw ti zong hi ṭha tein zohthiam ngaingai hi a herh. Cucun hla kan i thawh tik zongah hin kha bantuk te kha zoh chih peng kha a hau tiah ka ruah. Van hal ta tu lai Bible chungah hin atu lam kong la zero kong van phanh pa cang ca khan Bible chungah hin lam cu a um pah ko ve. Sanain zeitin Biakam hlun ah Biakam hlun ah tampi epistle Khrihfabu a dir hnu tu ahcun a biafang pakhat zong um lo. Um lo te. Si. Cun ahcun Biakam hlun an lam mi cu ta nihin ah mi cu Pathian thangṭhatnak an hman i an lam ko ah tah zei a sualnak um ma? Pathian Pathian an lawmh ruang an hei lam phot ko si an thinlung siasal an va biak ti lo. Pathian thangṭhatnak ca a si ko phot ahcun zeiti an va lam zeiti an um an tah zeidah poinak um maw? Okay. Ika biahalnak cu Biakam Hlun ahcun lam tampi rak um. E, Biakam Hlun ah lam tampi rak um i lam tampi rak umnak cu an Khrihfa nun kha ral doh a si. Ah, an Khrihfa nun ka ti cu sorry. An zumtu nun kha ral doh a si. An lam hi zeitik ah dah an lam cem ti cun ralram an va kal an hung tlun an don hna hin music he thonglawi he a phunphun khan lam hla in lam hla in rak don khan si. I asinain nihin i kan cu an rak lam zong ahcun music group an rak um. A lamtu bu kha dong tein nihin i ningcang lo nak nakin a tam deuh cu music le kha a lamtu bu nih dong tein a fawinak ka chim siah cun nihin i bengkhia group kan ti bantuk in rak lam deuh ka si. Nihin i kan lammi le Biakam Hlun an lammi zong kha ai lo tuk lo. I cucaah cun a lam kha a sual bik tinak nakin lam tu hi pulpit cungin thazaang kan pek hna awk si lo ti kha ka chim duhmi cu si. A ruang cu Bible caah khan Khrihfabu a dir hnuah thazaang pek balmi a si lo caah khan ti duh bia ka si. Cun vawlei Laimi lak i lam na zoh a si siah cun lam thazaang a pemi nun na zoh a si siah cun zan daprawh tiang a phanmi Khrihfabu tampi an um. Tuanbia ka chim siah cun khi ngaih nuam lo tiang ka si lai. Daprawh tiang a phaktertu hi lam in a rami si. Hi flesh tisa na rami si. Thlarau thil nak nakin tisa si ca lam cu na hngalh ko cu ta lam cu lam lo nakin a nuam deuh. Lam cu a nuam tuk mi si. I cucaah cun lam khal nai pemh cang hnu hnu ahcun thlarau na khah theng khi si loin lam hi rak nuam ve hrimmi thil pakhat a si caah ralrin deuh in kan um bia tu kha si ti kha chim ka duh. Cun amah belte lam hi kan yuya bak a si i kan i lawmh paoh fate a lam miphun kan si ahcun maka lam kha a poinak pakhat hmanh um fawn lo. Atu hmasa deuh ka chim bantuk Africa pawl cu lam hin phung bak si. Vawlei cung a lam thiam bik hi Africa an si. Anih cu lam khan phung bak ka si. Mah tikah sinain ma cu hmanh cu an lam tikah dawt tein nge tein an lam. An lam dih nain nge tein an lam. Kannih lei lam hi kha bantuk a si lonak kong le a result a va chuahnak an lam an lam an lam a donghnak a va chuakmi te hna hi khi chim ahcun a dong lomi si caah khan an thahri hna koih hna bel a tlak zong an lam khi tiang a phanmi si caah hi Laitlang i ummi lam hi thlarau thil in ai thokmi a lo nain a dongh tikah tisa thil peng in a dongmi si caah thapek awk a si hrimhrim lo. Amah belte a lammi kha na kut in na va dawh lai, na ṭhutter lai ti kha cu chim duhmi si lo. A lammi kha Khrihfabu nan dawi lai ka tinak kha si lo nain hi pulpit cung hin nan lam awk si timi hi thapek a herh bak lomi a si. Va thloh tengtung na hman lo hmanh ah thapek tal kha cu hman lo ding ka si. A ruang cu Bible ah thapek balmi si lo caah khan a bikin Bible ah tinak nain Khrihfabu chan ah thapek bal lomi a si caah a lam phun te si ai rak hlawh zong si le vai hlok ve ko selaw tha tal kha cu pek lo phot ding nan lam awk si ti kha a ti ti bak i hohat phun in maw khi leicil khu lakah khan khi a si lo le si lo tu ah kha a fawi te ti kha von chim ka duh bia khi si. Venta anmah le kanmah hi zong hi ti ko sila mu. Kan i lawmh tik i kan cawlcangh ning cu minung cu ai dang cio bantukin ai dang cio i khi kan i lawmhnak hika lawmhnak i khat ko hmanh sehlaw expression kha ai lo lo ai dang cio mi caah khan pumpak cio nih hin zeirung ah dah ka cawl zeirung ah dah ka tuah hihi kai lawmh caah maw si music nih dah ka phawh ti kha theidan thiam bu tein cawl usulaw Khrihfabu hi ṭha deuh hnga maw? Makha tiang member vialte nan fian ding hi a har taktak. I Khrihfabu hi Jesuh nih zei he dah tahchunh ti cun tuu he a tahchunh. Tuu cu saram vialte lakah hrut cem a si. Khrihfabu hi hi a bun kan umnak ah hin thlarau lei ah hin kan rak do ngaingai khuazei Khrihfabu paoh kha. Cucaah cun mah pumpak te cio i ka tu ka lam mi music nih maw ka lamter thlarau ma si ti i thleh bo i cawlcangh kha thil har ngai a si caah a tlangpi thu in hi thil nih cun tisa thil a chuahpi ti deuhmi kha thapek lo i um kha Khrihfabu caan saupi kar a hlan tikah a ngan a dam peng. Biahlei tahchunhnak van chim ka duhmi cu Norway kan kal lio ah AG pa he kan i tong i AG pa kan i tong i a ka timi cu AG hi kan rak lam tuk i kan huam ti lo hnu ah Baptist nih nan i char tiah a ka ti. Ah Laitlang na tlun bak ahcun kan Khrihfabu na kan tlawng la thawngtha na chim lai ka ti. A tlung ve rih lo. Ma cu music tum thiam bak mi si AG drum tum mi rak si. Ma cu pa nih cun AG kan rak lam tuk i lam zei a si lo kan fiang tuk cang i kan ngol hnu nan nih Baptist pawl nih hin nan hun thok ve tiah tiah ma cu an bu cu an lam ngai nan nih cu lam lo tein tlahuar tein a zoh ko hna. Ka hei chim duhmi cu cucu Bible tluk i usa ka pek tu si lo nan thil um tining kha tawite vun langhter ka duhmi khi si. Kha cun thangṭhat cu kha vial khan si rih sehlaw i thangṭhat a vun changtu worship biaknak lei kan kal hna lai i biak timi worship ti hi tah biakam hlun ah siseh biakam thar ah siseh zeidah biafang si i zeidah a sullam a si hnga? Pathian kan biak kan ti tek khan zei kan tuahmi khi dah Pathian kan biak taktak cu si hnga? Keimah nih ka van chim hmasa lai. Biakam hlun ah hin biak aw Mirang i worship timi biafang kha hi biadang dang pipi zong kha fonh i hman a si. Sinain a lar cemmi Genesis 22 caang nganak ah khin a voikhatnak worship timi biafang a lang i mah khi biafang a hmanmi khi shakho ti si. Shakho ti cu kun bawh ti khi si. Kun bawh ti si i Genesis 22 caang nganak ummi cu Abraham le Pathian le Isaac raithawinak an i peknak kha si. A donghnak raithawinak an i pek dih hnu ah a donghnak a phi chuakmi cu Pathian nih Abraham kha atu cu na ka ṭih bak ti ka theih i tiah a ti caah Pathian biak timi shakho worship timi hi zei khi dah a si ti cun i lawmhnak nakin ṭihzah upat in ṭihzah upatnak thinlung kha worship nih a ngeihmi thinlung a si ti kha Biakam Hlun ah chim ka duhmi a si. Biakam Thar zongah proskuneo ti hman a si. Cu zong cu kun bawh ṭhiamṭhiam si idea ai khatmi kha si. Sullam cu sal nih siangpahrang hmai i a muya a tuahmi siangpahrang pa kha a salpa nih a chawnh tikah bawh bu in a chawnh, kun bu in a chawnh, mah kha upatnak a langhtermi kha worship ti a sullam cu si ti kha chim ka duh. Cucaah Pathian biak cu kan i lawmh caah lawmhnak kan chim khi si. Pathian biak ti cu lawmh si loin ṭih upat hmaizah tu si. Mah cun biakinn i kan rat tikah praise and worship ti si. Pathian thangṭhat le biak ti si caah hin a lawmh lawng nai lawmh a si siah cun cu na Pathian biaknak cu night club ai thleng colh lai tiah voi tampi ka chim lengmang nak ka si. Nai lawmhnak hi zei nih dah a tuam chih lai ti cun Pathian upatnak ṭihzahnak nih a tuam chih lo ahcun nai lawm nai lawm nai lawm lai na Pathian thangṭhatnak kha ki zum lo tu cawlcang he ai lo ko lai. Cucaah praise and worship ti si bantukin i lawmh le Pathian ṭih kha na fonh peng lai. Hla na sak zongah a lawmh lawng i lawm hlah. Pathian ṭih bu bak in hla sak hau. Kei hla ka sak ah a lawmh lawng kai lawm lo pi Pathian pei upat cu hi tluk ko chia na nan sak tikah hla ka sak lo ahcun Pathian zei rel lo a lo lai ka ti pei ka phaknak to ka sapren ka phak i ka sak i ka phak lo ah bes ah ka kal ve lengmang nak i uthong na hmai ka ka ṭhut hla ka sa ve peng a ruang cu Pathian pei ka ṭih cu a dawt lawng ka daw lo ka upat cu te cucaah cun aw ka aw ka aw than lomi cu ka aw cu chia fom i ka aw a chiat ko zong ah khan ka sa bak ve ke ka sak lo lung ma kum lo ma ka ka Pathian ka ṭihnak pei si cu kei lawmhnak lawng si lo te cucaah cun biakinn na rat tikah hin i lawm phut in na rat si ahcun khakha lung ah Pathian biak a phan lo nai lawm lai pinah Pathian ṭihzahnak na ngei lai ti kha praise and worship timi nih a ngeihmi si ti hi fiang usih atu i lam nan kan timi zong kha mah nih khan a hram a chah ko ngai khi tisa thil khi tuah khin nan duh hrim caah khin nan kan kher tuk bia khi si. Ve ka ve ka ka ruahmi ka van chim ta lai a hmaan lo le an hmaan deuh lo ti zong van ti te lo mu. Pathian biak taktak cu Pathian biak ning taktak cu Buddha bata khin a um tiah ka ruah cu an Pathian tu khi a hmaan lo bia si ka ti. An Pathian biak ning, Pathian hmai i an umtu ning, an cawlcak ning, cun Pathian an khi aayung an saih ning mu tete khi ka ka zoh tikah khin a dihlak cu ka va thei dih lo nain a tlangpi ka hmuhmi zat ah khin Buddha bata pawl nih an Pathian hmai i an ummi khi Pathian biak taktak muisam a keng tiah khin ka ruah ko cu. Kan nih Laimi Pathian kan biak tik ka biakinn kan umtu ning te hna hi kan ke kan chiah ning le kan um tik kan khuasak ning zoh tikah hin Pathian biak an la lo puai zoh pungsan zei pungsan in kan um i pulpit cung i a cawlcang mi hna khi kan hei cuanh hna i zapi hoi hna cu Pathian a bia mi kan tlawm ngai le te ka ruah ko cu. Ta cu na chim bantuk khan cucu a hmaan e a hmaan lo e lam a hmaan maw hmaan lo hei tinak nakin hi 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 ti lam kual phun a hmaan maw hmaan lo ti te hna hi biapi a si lo te ka ruah i zei nih dah an tuahter cun na tuah pa ah hin zei lungput dah na neih na tuahnak nih hin Bawipa kha a upat maw Bawipa upat buin maw na tuah maw na tisa diriamnak dah na tuah ti hi a biathli cu si Pathian le nangmah le keimah karlak ah mate cu a biathli cu si. Cucu te kan i fian paoh si ahcun kan lam zongah Bawipa sunparnak a co ko lai. Kan bawh zongah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Kan thinlung nih khan Bawipa kha a ṭih maw, a upat maw, a hmaizah maw, a bia maw timi te kha a chung maru a biathli cu si tiah kei cu na chimmi par khan ka ruah ko cu. Si na chimmi kha ka al cu si lo nain pakhat te vun chap ka duhmi cu ka lungthiang tein Pathian ka ṭihzah cah ka tuahmi si ka timi hi khoi in dah rat te cun teaching cawnpiaknak cung in a rami si. Amah tein a kal thiammi si lo. Tahchunhnak ah revival a tlung i ti si i timi ta an kal i nu pawl khan hi ni ṭem i kan lang lai ti an phan cah cetlak ah an i let. Makha minu kha va au law ziah cetlak ah nai leh tiah ti law revival a tlung ka nun ah thlarau nih rian a ṭuan i ka Pathian hi ka zahpi lo upatnak pek ka duh tiah an ti lai. Mah kha zei ruangah dah cetbolhnak kha Pathian upat Pathian upatnak kha zei ruangah dah cetbolhnak in a rat tiah cun cawnpiaktu hmaan lo nih khan Pathian na upat tikah cet zong nai bolh ngam awk si matin na um awk si ti a hmaan lomi a cawnpiak tikah a hmaan lomi lam khan Pathian upatnak kha a langhter ti kha tlawmpal te vun chim ka duhmi si. Cucaah na thinlung na conscience i a thiangmi paoh hi an rak hmaan lo ti te tu kha cu tlawmpal te vun theih chih kha hau ti kha ka van bet bia ka si. Mah kha atu lio Lairam ummi cu biakinn ah zei nan ti kan nih cu khawngbaling kan ti zokhua nih khawng luling tawkhot biakinn kha khattalei kap in khattalei kap tiang luling tawkhot in na um lai ti kha thlarau nih a ka fial ti si. Nu pakhat hoi hna cu luling tawkhot cun a va um tikah khan nu kan ti cu mati khan a va si mual kha va pho ngai. Chim duhmi cu maka kha khuadei in dah kha bantuk kha a rat tawn ti cu na chim bantuk te khan biatak a si ṭung lomi emotion cun ruahnak Pathian nih thlarau nih an fial ahcun rian an fial lai ti sawhsawh thlarau nih hin zeitik hmanh ah a bia lo in rian a kan fial lo. A bia ai kalh lo a bia ai kalh lo in ai kalh in rian a si man bak me si. Cucaah cun thiang thlarau nih an fial lam an fial zongah a bia a bia chungin a ra lai i zei tuah an fial zongah a bia chungin a ra lai i na tuahmi nih hin Bible nih a ti bakmi cu amah kha sunparnak a pek zungzal lai ti. Na tuahmi nih hin Pathian kha sunparnak a pek zungzal lai. Hi lo um ni tin na Pathian sunparnak cu a pek bal. David nawl an i cawn cu. Ah, David cu nawl an i cawn cu atu cu David chan si ti lo. Oh, makhate kha, makhate kha, makhate kha biapi bak mi si. Makhate kha a biapi mi makhatu na vun khen tuk kha na chimmi vialte la amuru cem cu nihin cu David chan ah kan um ti lo. Israel chan kan si deuh timi chan then ning kha kan thiam lo si ahcun Miriam zong na ti ko lai. Si e, Miriam zong a si ko. Atu cu rili sen tan chan si lo Khrihfabu chan si cang i ti kha kan theih si ahcun atu na vun chimmi khan biamaru cu a chah dih ko lai. Pathian biaknak ah hin ta an biak biak timi cu a hmai va kun va bawh lawng kha si maw biaknak hla bantuk ta um thiam maw? Worship song kan ti lai cu. Atu i va kun va bawh ka timi kha cu a biafang nih a ngeihmi sullam kha ka chim bia kha si. Pathian na biak tikah na bok lai, hrimhrim lai, na kun lai ti kha si loin sal nih a bawipa hmai i bia chim tikah a kun ta i upatnak a pek hnu ah bia chimnak lungput tu kha ka chim duhmi kha si. Cun cucaah cun hla zong ah hin biaknak hla um, thangṭhatnak hla um. Cucaah cu thangṭhatnak hla cu zeidah si, biaknak hla cu zeidah si ti na hngalh khawh nakhnga ding caah biak ti kha zeidah sullam si ti kan hngalh a hau i biak ti cu kan ca a tuahmi rian ṭha ruang i lunglawmhnak chim khi si loin amah a Pathian sinak ruang i lunglawmhnak chim kha Pathian biak cu si. Cucaah hla ka aw ṭha lo nain a bian ka vun chim lai. Bawipa Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ti kha cu zeidah si ti cu worship song a si deuh in a ruang cu amah Pathian a lianhngannak hlaphuahmi si caah khan na caan tuahpiakmi kha si loin amah kong bak a si caah mah kha worship song cu si. Nan thangṭhatnak cu Bawipa na ka khamh i kai lawm timi, ti le rawl na ka pek kai lawm timi kha thangṭhatnak hla cu si hnga ti kha kan ṭhen thiam a si siah cun zei hi dah worship ah kan sak awk si, zei hi dah praise ah kan sak awk si, praising song le worship song kha zei dah si ti kha kan cheu hngal thiam ko hnga. Thangṭhatnak ah kan ni kan sual si feng tu na si a lam nung kan lam thil lu ma khai kei ti lo si ma thangṭhatnak hla hei ti bantuk le biaknak te kha a um i Mah kha cu thangṭhat kha laam i na ruah si ahcun a music a nuarmi paoh khan a rak keih lo ti kha ruah khawh ka si. Asinain kei kei ka vun chim duhmi cu a bia tu kha siseh law a bia kha amah Pathian kong amah Pathian lawmhnak bakbak amah Pathian kha Pathian vialte lakah Pathian cungnung bik Pathian ti cu thak Pathian bia Bawipa ka sual na ka ngaihthiam ti cu thangṭhat thlacam si hnga ti kha kan cheu hngal thiam si ahcun kan chim duh bia si. Tu kan chim bantukin thangṭhatnak hla um i biaknak hla um, thlacamnak hla zong um i Lam tu ah khan voi tampi cu thlacamnak hla kan sak tik zongah hin kut a rak bengmi zong um zape rak bengmi zong rak um khawh si. An rak um tawn. Tahchunhnak ah kan ram nih Bawipa an her saduhtha a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law lianngan Bawipa timi cu thlacamnak hla si, ṭhanghnak ding ca halnak hla si. Nan a bit kha a hla aw kha ṭha tuk aw. Kan sak pah bu khan kan rak lampi. He tiah kut zape kan rak beng ma kha thlacam lio i lam phun. Maw kha kan tuah awk si maw si lo tu maw tuah awk si ko dah. Hmailei ah cun Pathian bia hi kan i cawnpiak chin lengmang lai. Zei hi dah worship a si, zei hi dah praise a si, zei hi dah prayer thlacam a si ti kha kan then khawh caan a phak te tikah cun kan cawlcangh ning zong ai thleng te ko lai ti ka zum i atu cu a bia zong kan ngai lo music a ran paoh khan a cawlmi kan si ca tu ah thlacam hla zong ah kan cawl a zei paoh ah khan music a hot deuh paoh ah khan ka sualnak ka ngai ti hmanh ah khan a lam phun khi kan si i music in a lammi kan si ca tu khan a si rih ti kha van leh ka duhmi a si. Kan kal rih ko lai i nihin praise and worship praise and worship kha kan vun cawh ko cang hna lai i nihin praise and worship style kan zoh tikah hin tam deuh cu a a hla cu Pathian hla cu si ko na tein kan cawlcangh ning kan style khi concert a lo pah khi vawlei lei concert khi a lo pah mi khi ka lawhter kan style khi tam deuh cu kan music hman ning le cawlcangh ning zong siseh cun cheukhat cu video hna kan hmuhmi hna cu luchin siapalen hna hi i chinh pah in cun khi liangbah hna ti bantuk tattoo i sui pah bu hna khin kita tum mi ti khin samsau mi zong nih hla he hruai i hi rock chih phun khi a tam ngaingai cang. A bia tu cu Pathian thangṭhatnak hla cu si ve ko lai natein a bia a ṭha ko natein tuahsernak nih khin vawlei lei thil a lawh deuh tikah khan a poi lo na ti lai dah maw Pathian thangṭhat ning cu ai dan deuh awk hrimhrim si tin dah na ruah? Kha bantuk kha cu a sullam cu rock music vawlei kal nih influence a kan tuahnak in a chuakmi si. Hi a luancia kum nga hrawnghrang ah hin America lei hen ahcun an zatein an hlok dih ti bak khan. An Pathian biaknak kha Pathian biak he zong ai rak lo lo a luancia kum nga hrawng ah hin. Sinain Pathian bia an vun theih deuh deuh atu cu makha vialte kha a vung dai dih ṭhan i tu hi ningcang deuh in Pathian an vun bia ṭhan. I cucaah kan mino pawl nih hin an vun ruahmi cu cawl paoh le music ṭhat paoh kha ṭhanghnak ah an rak ruah. Atu lio te hi. Sinain Pathian biatak an van theih deuh ahcun mi hi zong hi duhsah tein a vung ziam deuh te ko lai. Cun atu kan hlaphuahtu pawl hi Bible an vun theih deuh te tikah cun an hlaphuah hi ai ningcang deuh te ko lai ti hi tawite vun chim ka duhmi a si. Cun ka han online an rak halmi pakhat te ka vun tenh ta lai i Genesis pa Malaysia in Genesis pa nih rak halmi si i hla hi biatak khamtu phengtu a si kho maw? Hla hi biatak khamtu a si ahcun tampi sak a herh a herh hme maw? Biatak ah hruai loin feeling ah a kan hruai sual maw? Cun pathumnak pathum in a hal i hla hi biatak khamtu a si ahcun zeitindah hla phuahtu le hlasatu hna nih kan i remh deuh lai i biatak hi a karh deuh lai? Aw thawng na vun ka hoih i keimah ka vun chim lai ma cun thawng na vun pet te lai. Atu lawng ah ka chimmi si lo i ka dang zongah tampi ka chimmi dawi awk ṭha a si ko caah khan ka vun nolh ko lai. Atu i Hakha nih kan sakmi, Hakha le kan sakmi hla hi Lai kanmah Hakha lei evangelist pawl in phuahmi le Falam nih an phuahmi le Mirang pawl nih an phuahmi an kan lehpiakmi pathum ka si. I a tam deuh hi kanmah local Falam mi le Falam evangelist le kanmah Hakha lei evangelist nih an phuahmi hla deuh hi an si in ka thei. Cuai ka hei thlai chun tikah hin a lar deuhmi pawl hi i hla cu kei cu a phuah bal lomi ka si caah ka hei cuai thlai ve tikah Falam evangelist pawl nih an phuahmi hla hi Bible he ai neih deuh zungzal. Kan i Hakha lei hla phuah hi Bible he ai kalmi a tampi. Zeiruang dah kan i Hakha lei hla phuah hi Bible he tampi ai kalh i Falam pawl hla phuah hi Bible he ai naih ti kha cuai ka thlai i keimah le keimah a phi ka pekmi cu Falam evangelist pawl hi a tam deuh cu Bible sianginn a kai balmi deuh lawng te an si. Kan i Hakha lei evangelist hi Bible sianginn a kaimi nak nakin a kai lomi an tam deuh. Masa cun Bible sianginn an kai ve lo tikah Pathian dawtnak cu an thei ve ṭung, thlarau zawnruahnak tampi an ngei ve ṭung, thlan cam ve ṭung tikah an hla phuahmi hi Bible he ai kalh tuknak a ruang a si ti hi ka kip ah ka kalnak ah ka chim i Falam pawl zong ka ti hna, cun kanmah lei zong ka ti hna i tuzan zong ah bia le lam phan si caah mah cucu ka vun nolh ṭhan i Hla nih hin Khrihfabu hi lam a pialter ngaingai. Na hla phuahmi a hmaan lo a si si ahcun makha ning bak khan kan sermon tham cu voikhat nan ngeih i nan cin kan ti ṭung lo. Hla tham cu a luat in nan bai hat pin ah khan zarhfa te nan kan sakpi chin lamang ahcun hla nih cun mi nun a ei tuk cu teh. Music nan bawmh chih rih, a aw si rih, kan bai hat tikah sermon nak hin hla nih hin a let tam tuk in rian a ṭuan. Anih cu an bai hat cu. Mah tikah kannih hi kan member pawl lungmawng Pathian bia thei lomi an si caah hla hmaan lo nan kan sakpi ahcun member vialte kha hi a si lomi bia kha a luat in nan kan baihatpi tinak ka si. Cucaah cun hika lei thlarau lei a kan hruaitu kan pastor te nih hin zei hla dah hi lungmawng pawl hi kan sakpi hna awk a si tiah hla hna hi kan hrilhfiah pah tawn law Bible hai kaihmi si maw biakam hlun contact bak in maw biakam thar caah a phuahmi si khi hmaan loin Bible a lakmi si maw ti hi nan kan zohpiak cu biapi ngaingai. Cucaah hla nih mi tampi a pialpi. Cun hla a phuahtu hna hi Bible thei bu tein kan a ṭha hnga. Khanak nakin piatana phisin cu uthawng chim bantukin nang hla phuah hlah ti awk zong ṭha lo. Cun Bible ca a thiam deuhmi timi zong hla kan phuah piak ti law kan phuah kho na phuah kho hoi lai lo. Mah tikah hla cu an phuah lengmang ko lai. An phuah lengmang ko lai nain saknak nawl le saknak nawl lo cu nangmah tal nih na family le na Khrihfabu tal ah khan na control kho ve lo maw? Hi cu hi hla kan sak lonak cu Bible he ai kaih lo ai kaih lonak cu kha zawn kha zawn te si ti kha kan hrilhfiah law mipi kan fiang ko hnga ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Hla cu sorry, hla cu na duh paoh in sa ko law bia bel cu na duh paoh in chim hlah tiah an ti tawn i hla ai palh tham cu poi lo cu hla pei si cu tiah a timi zong cu an um hna i Kha hla Bible he ai kalh bak hi cu si lo tiah kan hmuhmi le kan zumhmi hi Bible ning kal ai zuammi ahcun a si khawh chungin sak lo. Ah, hi hla hi cu Bible ning a si bak lo ti a fiangmi cu mipi zong kha a herh ahcun mah hla hi cucun cucun phuahmi cuka zong Bible ca ti ca ai kaih lo i phundang a ruat lo hi hla hi cu Bible he kaihmi si lo ca tiah ṭha tein ti sak lo ding bak kha si. Anmah dang te an family an va sak tu kha cu zeitin nan va ti kho hnga? Sinain zapi biakinn i praise and worship kan ngeihnak ahcun hla hmaan deuh te te hi kan sak piak u law ti hi kei cu a biapi taktak in ka ruah. Macun na van chimmi mi nih a duh in hla sa, na duh in hla sa ko, na duh in bia chim hlah timi hi khuazei in dah rat tiah cun khi hlan lio zudin sa ei lio chan i hla an rak i leh tawnmi khi zolaknak, neknak, maticun khi i serhsatnak khin cun sakap lopi nih sakap pungsan in hla ai saknak kha bantuk aw khan a rami biafang si ma kha. A ngai cu Khrihfabu cun hla hi bia si. Bia zong hla si. Cucaah cun kan bia le kan hla hi ai ṭhuan lengmang dingmi si. Tahchunhnak ah hla a duhmi nih hla in khamhnak a hmuh khawhmi si. Cun a sa kho lo hrimhrim nih music aw theih a duh lomi nih an um kho ve ko cu mu. Bia in Bawipa dawtnak a thei ve ko lai. Cucaah cun hla le bia hi aa tluk tein a kal awk a si. Hla a tlau lengmang a si ahcun a bia zong kha a tlau ko lai. Cun piangthar lo nih an phuahmi hla hi a tam tuk ve. Piangthar lo nih hla phuahmi hla, piangthar dohnak hla te hna sak lengmang hi thlarau doh ai tel kho ve cu maka. Mei zong hi ralrin a hau. Cucaah cun piangthar lo si duak zau piangthar dohnak hla ka lam ruangah Bawipa nih a ka lawm lo e, ka hrinthar ruangah a si lo e, hei ti te hna hla te hna zong hi a sak ding si lo cu. Mah cu sullam hngal lo in phuahmi si cu. Cucaah cun hla hi a biapi tuk i hla cu Khrihfabu hninhnotertu zong si, lawmhtertu zong a si. Cucaah a bia zong hmaan a herh, a music zong hmaan a herh i a kal ning hmaan a herh ti kha a chimmi a hmaan ko mi par kha tlawmpal te von bet ka duhmi a si. Kei bet awk ka ngei ti lo. Cheukhat nih cun chanthar hla te cu kanmah Laimi nih phuahmi hla pawl hi chanthar hla hi biakinn i Bawipa ni zing hna i kan sakpi hna tikah sak tikah hi hna hi cu ngakchia hla si, Sunday school hla si, mi cu kan sakpi hlah u. Zan pumhnak lawng kan sakpi law zing pumhnak ahcun him te hi Khrihfa hlabu chung te hi kan sakpi kan sakpi ko u tiah zong an um i cheukhat nih le him chung sak le him lawng te hman kha pianthar lo ah rel si, khehmi ti lo phun le khi rak thar ve lo a thawtnam theih ve lo phun ah khan rel si i zei hi dah zeitindah balance tuah a ṭhat hnga? Khrihfabu chungah hin zeitindah kan sak hnga? Mai hi Khrihfabu ah nai hrawng hrang mi si. Keimah ka hmuh ning tawi te a hmaan lo zong si ko lai nan mun nangmah nih na van chim te lai. Keimah ka hmuh ning ahcun piangthar ka te Pathian dawtnak a thei ka te nih hin revival hla hi kan ti ko lai cu. Revival hla cu a hmaan zong hmaan lo nain kan van chim lengmang mi si ca kan hei chim ko ning la aw. Cucaah cun revival hla hi van uar deuh si. Cun Pathian biatak ah thuk deuh in van luh tikah hin him hla him nih hin Khrihfa hlabu chung hla nih hin nun tampi a van tongh ve. Cucaah cun Khrihfabu ah hin revival hla kan sak awk si lo him lawng kan sak awk si ti kan ti lengmang mi hi tak ṭha tein kan cheu hmal lo bia kha si tiah ka ruah i an pahnih tein an ṭha ciocio, an pahnih tein sullam an ngei ciocio. Him hla cu vawlei cung pumpaluk caah Bawipa nih a rak pekmi hla, vawlei cung pumpaluk nih anmah le an holh cio an rak lehmi hla an rak ṭha tuk ve. Cun revival hla kan timi zong cu kanmah le kan ram le kanmah le thlarau kanmah ram te caah kan fale kan nau hna sin hmang kan u le kan pa hmang in Bawipa nih a rak pekmi hla an si. Amah le a caan ning a caan kan ti lai kan ti ah ma ṭhat hnga a herh ning paoh khan kan sak awk si ko ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Aa tluk te zong in ka ruah caan khi um ko ti khin ka hei chim. A biapimi cu atu chan kanmah ram le kanmah unau pawl nih an phuahmi hla maw kan sak lai, a hlan pi an sakmi dah kan sak lai tinak nakin kei a biapi deuh ka ruahmi cu hymn a si zongah tuchan i hla thar pawl an si zongah Bible ai kaihmi music zong kha amah le awm tawk tein a simi si ahcun a pahnih te kha u thawng ti bantukin a poinak um lo. Amah belte kan i al tawn lang cu no deuh pawl hi hymn an rak sak bal lo caah hymn ai ah ta an teh bal lo caah khan atu hla thar lawng kha a thawn an theih bia kha si. Hymn kha sakpi lengmang hna law hymn zong kha a ya tan vun theih ko hnga. Cun upa hla tan theih ve lo nak kha a music kha le a vei kan khan sa bal lo caah khan kha khan kan i luainak si kan pahnih te hin a cin in a kal veve men si caah mino cin le upa cin khan a kalmi si a biapi mi cu hruaitu an in upa le mino cun upa le mino a ngeimi kan si tikah zeidah kan zoh awk si tiah cun a bia Bawipa bia si maw a music hi tah tisa lei a kan kalpitu a si maw ti khan an kan ṭhenpiak a si siah cun a pahnih te khan hman veve ding a poinak um lo ti kha chim ka duh mi si. Siacun hymn zong hi van in a rak tlami phun bantuk in ruah hlei loin cun chanthar hla tu Laimi nih phuahmi hna zong hi vawlei in a khomi bantuk ruah hlei loin a ṭhami Bible he ai kaihmi paoh cu Bawipa ni zing zongah sak ding, zan zongah sak ding. Sei ah ma cu ni cun zeidah ka vun ka ruah ta cun hla hlapi hymn kan timi hi atu ZBC hla kan timi hi ka ngakchiat lio ahcun mi hi tluk te khin dakaw a si rua te ka rak ruah cu khi pastor kip nih evangelist kip nih an rak phuahmi hla an rak lehmi ti kha ka rak hngal taktak lo ka no ka ngakchiat deuh lio ahcun Bible tluk bak i thawchuah hnawhmi phun ah khin ka rak ruah tu nih cun kha bantuk a ruatmi zong kha tu tiang zong a thli tein rak um ziar hna selaw hngal lo si. Oh, ruatmi tampi an um. ZBC hla kha Bible tluk in Pathian nih thawchuah hnawh atu hi cu nanmah hrawnghrang phuan ve si ko cu ti phun i ruatmi zong kha kan um sin mak kha kha cu khi a lo tlau tukmi ruahnak si hoi hnga. Ka tampi kan i lawm. Asiahcun pakhat kan vun kal ṭhan lai i kan i pumh tikah hin pumhnak chung service kan hmannak ah hin zei nih dah tam deuh caan la sehlaw a ṭha bik hnga? Hla in maw a bia in dah zeidah tam deuh caan kan pek ah a ṭhat deuh hnga? U Thawng zong cu chim a duh lai nain vawleicung Khrihfabu ka hmuh tawk a va si zongah cun Bible ah khan kha bantuk pawl kha a phi a um in ka thei lo. E, Bible i ṭhohṭha hmumi zong cu um zong cu nan um lai nain nain keimah i ka fian tawk cun Bible tiang kha te sei khan um rua lo te ka ruah i Khrihfabu herh ning in a kalmi si ko caah hla le a bia hi cu ai tluk cun hman awk hrimhrim si lo te ka ruah. I zei nih dah caan tam deuh hman awk si tiah ka ruah te cun a bia nih hin hmunhma tam deuh a lak awk si ti hi kei ka hmuh ning cu si. Asinain hla i Pathian thangṭhatnak i hla i thazaang kan lak ve lo ahcun a bia kan chim tikah khan hi khoi maw thlaici kan tuh i vawlei cheih ṭha tein cheih lomi hmun i thlaithlak bantuk khi a lo ve. Hla zong biapi bak ve, bia zong biapi bak ve asinain ai tluk cun caan hman awk si rua lo ti ka ruah i a bia hin caan sau deuh kan kal awk si ti hi keimah ka hmuh ning cu si. Hla khan kawhra cinnak hei phuk tha bantuk vawlei hei cawh ta he hla hmun ka te a fawinak in praise and worship kan ngeihnak khan a tam deuh cu praise and worship kan ngeihmi hi hlasak thlacam a si caah cu hlasak thlacamnak khan caan zeimawzat kan ngeihnak nih khan kan nun a hakmi vialte le kan thilrit vialte kha a vun thlak i cu hnu a bia kan tu tikah khin kawhralo cipte cheihmi cung i thiltu he khin ai lo khin keimah nih cun ka khan sa ning si. Cucaah ai cen cun hman awk si lo hla le thlacam kha a tawi deuh i a bia tu khan caan tam deuh kan hman awk si ti ka hmuh ning si. Hlanlio Khrihfabu le bang cu Rom te hna ahhin suimilam paruk te hna dawh thawng an rak i pumh cu caan saupi thawngṭha an rak chim. Caan sau tuk he bia an rak chim cu. Atu hi a bia kan duh ti lo caah a si bia tu khi si. Hmailei ah hin tu nan chim ning ahcun Mirang len hna ahcun phungchim toi deuh paoh hi duh si cang i toi tein chim i toi tein ngawl ṭincawl ti bantuk phun kha si tikah khan kannih hika i Pathian kan biak ning kan thangṭhat ning ah hin hmailei ah hin a bia tlawm chinchin lei maw kan panh te lai tiah nan ruah asilole cun pakhat ah kan hla hi hi pial lei maw kan panh deuh hnga him lei ti bantuk ah dah kan kir deuh te hnga ti nan ruah? Thlarau lei kan ṭhan deuh poah ah hin him ah maw kan kir deuh hnga? Hla pawr pawk hi ti ko si law. Kei hi kai pumhnak cu sau ngai ve cang i nan chuah hlan khan kai pum cang i nan mah lakah hin cun mu nan chuah hlan khan kai pum cang i biatak Pathian bia hngalh lonak ah saupi tlongleng mi ka si. Kan pumhnak hi a dot khat le dot hnih te hna zong ka rak ṭhen a si. Kan pumhnak hi a biapitnak zawn kan phan hei ti te hna zong kha um a si. Mah kha kan rak hngalh lo caah khan thil tampi kha a rak um tawn i i Pathian bia kan theih deuhdeuh le kan duh deuhdeuh le a kan thawt deuhdeuh ahcun hmailei ah hin Pathian bia hi a karh chin lai i hla te hna le laam te hna le thangṭhat te hna hi a tlawm deuh kho men ko. Ti hi a tlawm deuh awk zong si ti ka ruah keimah nih cun. Pathian bia kan pem deuh le kan duh deuhdeuh ahcun asinain atu ning te kan kal ko ah hin cun hawi hnu ahcun Pathian hi bia a bia chim huaha loin thangṭhat thangṭhat i cun thangṭhat khawh ko ṭin kha tu hi panh dawh kan si. Cucaah cun kan ram nih hin Pathian bia a duhnak in a duh lo lei hi kan panh chin lengmang tikah hin kan si awk a si lomi tu hi kan ṭhang men te lai tiah hin ka thinlung in ka ruah. Keimah ka hmuh ning taktak ahcun Pathian kan thangṭhatnak ah hin a biapi bikmi cu a bia kha si awk si atu chim bantuk khan i cun a bia kan chim zong hi a sau bik cem awk a si. I i America ram ah voikhat te Khrihfu pakhat kai pum i an pumhmi dihlak hi nazi pakhat lawnglawng a rau. Cu nazi pakhat cun a dihlak in an tuah dih. An tuahmi hi a tling dih. Cu lak cun a sau bik cem cu Pathian biachim kha a si. Kannih cu Pathian biachim hi a tawi te khan chim kan duh i lam le kui le thangthat le vei kha sau khawh chung in sau kha solo sak le khuaya sak kha sauter i a Pathian bia kha tawi khawh chung in Pathian bia chim lai cang ka si a sa te zai kha thok pah si pakhat hi kan Pathian bia kan theih lonak le thlarau lei ah kan kan te naunak nih hin a ngeih ko ti ka hmuh ning si. Cucu nang nih von bet ve lo. Laimi pumh le ramdang pumh ai dannak te von in hrawmh kan duhmi hna cu Laimi pumh cu thawngthanh a tam tuk i bulletin nih nan kan ṭial piak dihmi zong kha nan hung dir ve hrimhrim i pastor dir, chairman dir, secretary dir, mino upa dir, nu upa dir cang ah khan cun kan caan cu a dih ko. Vawleicung Khrihfabu ah hin zeitik hmanh ah mino upa nih thawng an thanh bal lo. Nu upa zong nih zeitik hmanh ah thawng an thanh bal lo. Chairman zong nih zeitik hmanh ah thawng an thanh bal lo. Leading a tuahmi pastor nih khan a toi khawh chung tein lunglawmhnak bia chim i thawngthanh awk vialte ka bulletin ah ṭial dih si. Laitlang i pumhnak ah hin thawngthanh timi hi um ti hlah seh law kakuai se chun tiang te hna thawng nan kan thanhmi cu lung a rawk ngai. Khi biakinn luh lai ah khin khi poster ah khan signboard ah khan kan tar piak law ma cu tel cun fim kan chim deuh vak law cu si lo i ca nan rel tikah to ti tiang khan nan kan rel piak hoi cang ah kha cu kan lo taktak si khan ni khan khi cakuat nan kan rel piak tik zong ah khan a cakuat khin rel hau lo cu a chat te kha fik nan kan ti piak khatal zong ka thiam awk si nain khoi maw nan carel thiamnak kha ma nan kan piam sung cakuat si zong ah thu nan hei ti chat sermon pastor ti tiang nan ti tikah khan hi kan vei deuhnak si ti kha thazaang pek kan duhmi hna si cun Uthawng ti bantukin hmailei ah kan Khrihfabu hi vawleicung Khrihfabu kha zeilei ah dah panh lai ti kha na vun halmi si i Bible duhning ahcun a bia kha tam chin lengmang khan Khrihfabu hi caan hmang hna seh ti a duh nain hmailei ahcun a bia hi minute pakua pahra lawng an ngeih caan a phan te lai tiah Paul nih a chim bantukin Pathian bia ngaih hi kan huam lo caan a phan te lai. Thawngṭha nan chim zongah hin saṭal te khin vik nan chim lai. Mi zong nan sik ngam lo caan a phan te lai. Ahohmanh nan si te lo. Khi Joel Osteen phungchim bantuk khan min pahra hlei nga tete nan chim lai. USA Khrihfabu ngan cem i thawngṭha chim i min hlei nga lawnglawng si. A phungchim ah mi siknak zeitik hmanh ah ai tel lo. Nu le nu ai ummi zong a si hna lo. Pa le pa ai ummi zong si zeihmanh a si hna lo. Pathian nih a rem dih ko. Thapeknak lawnglawng kha phungchim mi si. Cu bantuk cun Lairam i Khrihfabu zong hi i sik sermon hi a tlawm chin lengmang lai. Mi nan si ngam ti lai lo. Cun a ngaihchia lai nan ti maw nan hrial lai. Biatluang tete kha tlawm tete nan kan neh lai. Cun hlatui tete kha kan vung sa le cun Khrihfabu hi hmailei ah cun a rawk chin lengmang ko lai ti hi kei ka hmuh ning a si ti kha chim ka duh ve mi. Praise and worship lei kha cutuk in pehtlai lo nain keimah thinlung te ah a rak chuakmi te peh zong pehtlaih pah ko lai tiah ka ruah i Laimi i ṭhanghnak a tlun hi kum thong hnih le kum li kum nga hrawng ah a si ti a si. Hi Laimi i ṭhanghnak a tlunmi hi a bia ah si loin hla lei deuh ah ṭhanghnak a tlung timi hi kan unau pawl nih hi an chim tawnmi a um. Laimi ṭhanghnak a tlunmi hi a bia bak in ṭhanghnak a tlunmi maw a si asilole hla lei in maw ṭhanghnak a tlunmi si? Hihi ṭhanghnak a tlun na timi zeitin in ah nan hmuh ning a si? Lairam ṭhanghnak na ti i a kum te zong na von chim i thong hnih kum li kum nga kong na chim a si ahcun kha lio caan ah khan atu hla pawl hi a um tuk rih lo. A bia bak a si ni kha vialte kan i pumh vialte kha kha caan vialte kan i pumh chung vialte kha a bia lawng te a rak si. Kha hnu tu khan Khrihfabu kanmah pawl kan hong chuah hnu le cun a von peh i zeidang a vong um hnu khan hla kha an hon peh Bawipa nih hon pek hna i hla an von phuak a si. Kha lio caan ah khan hla kha a rak tampi rih lo. Cun hlasak awk zong hi kan rak ngei huaha lo. Hi Baptist pawl i an rak phuahmi hla kha kan vat khomh chom i cu cauk hme tein kan tuah i mah te kha kan rak sak mi kha si. Cucaah cun lung innpi in kan thok i HBC in kan thok i mah khan a kal lengmang i mah kha vialte ni zan hnih le ni 45 ma si kha mah kha vialte kan i pumh vialte kha a bia lawng te si bia lawng te si. Cucaah cun revival timi taktak hi zeitik hmanh ah hla in a um hi vawlei hin kei cu a tlawm ngai in ka theih i a bia bak kha rak si zungzal. Pentecost ni zong in khoika paoh in a bia lengmang kha rak si ko. Hi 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 a hmaanmi si tiah keimah ka hmuh ning si ka cu ka um ve mi si ca keimah zong cu revival a thoknak ah cun phungchimtu ka rak si ve caah khan a hram thok tein maka ka theih mi. Pathian biaknak ahhin atu Laimi kan i pumh ning zoh tikah cun atu kan nan chim ning si ahcun biak ti hi a rak tlawm ngaite tiah ka hmuh i pulpit cung zong in Pathian bia chimtu nih Pathian bia chimnak in capo hatah tuah i he te mipi an kan nihter ti caan kan hmanmi hi Pathian biak timi a sullam zeitluk in dah a hnorsuan tiah nan ruah? Makha kong chim ah khan cun ka tui tuk lai khi ngol hngal lo khin bia ka peh lai ti ka phang ai makha kha ka lung a fak nan lung fak cio ko lai ka lung a fak ka lung a fak tuk mi si i a dang cu ka chim lai lo i kan peng ah hin kum zeimawzat hawi hnu in ka rak um ve ka rak zul hna i Zohkha peng TV zong si ko lai dah ka ti ka phan lo nain ka ruahnak an ka hei ti ko bia si lo si le kan nih peng TV hlabang cu a donghnak zan hoi nai cu capo lo te se capo long si alu te khia ti le zawng te lo e capo long te si rak timi cu mi a peng civui ah hin khuachia hmanh ai pum duh lai lo ka timi si capo lo ka ti duhmi cu capo lawng te khi si biatak pakhat hmanh um lo hi voi dang i phung an chimmi capo an tel pi nak hin a donghnak zan rim kha cu alu te khi zawng te bong ati pakhat hung dir i ha ta zeidah ka chim lai te ka chun ni tlak an rak ruat bak lai te ka ka ruah mi si cun an sermon zong ah hin Khi nihchuak capo mipi lawmhter kha phungchimtu nih an rak i zuam bak mi si. Nihin ni tiang zong a si rih ko cu. Laimi evangelist thawngṭha chim cu nihchuak chimnak nawl na ngei lo te zuk hna so an sermon hi mit pakua pahra lawng tang lai. Atu in pei nihchuak capo hna hi ai vei zuk deuh i a va si cang ko cu. Cu lo lamang ahcun Laimi Pathian bia kan chim tikah hin Pathian bia kan chimnak Pathian kan biaknak ah hin Pathian biak timi hrimhrim zong kan tabaw paoh lo. Cun Pathian biak timi a biafang zong hi kan hmang lo. Thla kan cam zong hin Bawipa kan thangṭhat ti cu kan hmang nain kan biak timi biafang zong kan hmang lo. Cucaah cun Laimi Pathian thangṭhatnak le biaknak ah hin biak cu a tlawm ngaingai um lo tluk a si. Atu tu hin khoi maw maw ah khin a va um deuh hnga kan ti lai maw? A hnorsuan taktak. Hi pulpit cung i capo chim hi a sual bak mi si, a sual taktak mi si. I amah balte sullam a ngeimi te biatak a fiantertu a si khan cun san a tlaihnak a tampi nain um ve ko nain sinain hatah pakhat hnu pakhat i chim te hna hi cu Mirang nih cun devilish an ti, devilish preaching an ti, khuachia phung chim ti an ti. Mate na ti ahcun keimah kha na van ka ṭhih khai ngai. Na van ka tong ngai. Nama ka chim lo tamo nang eh. Kha peng ahcun phungchim pawl cu kan rak si ve i kanmah le kan chan ahcun phung cu kan rak chim ngaingai ko i khua ka ruah tikah hin voi tampi cu ka lung a len caan a tampi, ka mitthli tlak caan hi a tampi. I kan phungchim hi biak le thangṭhat le ti pawl kha cu um ko seh, kha kha cu a neih in kan neih lo. Hi biak dei dah si, thangṭhat dei dah si ti kha a chim zong kan chim bal lo. Macun keimah he rian ṭuan ṭi hawi pawl zong nih hin an chim hi ka thei tak bal lo. Ma cu cu um ko seh, khamhnak thawngṭha te hrimhrim hi kan chim an chim hi a tlawm ngaingai ko. I cucaah cun kan rak kheng lo. Asinain mah kha Bawipa program zong rak si seh law a caan nih a rak pek lo zong kha rak si kho ve. Bawipa nih caan a rak khiahmi chung zong a rak um seh law kan thei lo. I Laimi cu hlan vialte kan phungchim cu Bible ca hi kan ruahnak bawmtu ah kan hman i biathoknak ah biathoknak ah mah cun kan ruahmi kha a dang, mah cu ṭhohkhantertu dingah Bible kha ṭhohkhantu ah kan lak. Mah cucu kan phungchim kha si. Tuanbia kan rel, magazine kan rel, cu hnu ahcun vawlei cung i buhutu ṭah kan hngalh zat kan khomh, mah kha vialte kha kan pumh i mah cu kan van chim tikah cun philosophy, scientist, development mah kha kan van chim khawh ahcun phungchim ṭha bak an kan ti. Mah cu i capo voi fung thum hrawng kan pe ta khan cun a special bak kha si. Mah cu pa in ngaihchiatnak kong van telh pah. Nuhmei nu le fate kong. Mah khan ṭah mi kha van ṭahter pah. Mi van nihter pah kan ti van ti khan cun cu pa cu phungchim thiam bak ti kha si. Minthan hi a rak fawi ngai cu. Minthan a fawi ngai. A si ruah ṭhan tikah hin aw tiah ṭaang i cumh hi caan hi a um ko. Cucaah cun ka fale hna, hi hnu pin lei ah hin Pathian biatak hi kan thiam zongah kan thiam lo zongah nan thiam zongah nan zongah nan theih dih lo zongah a bia te tlawmte nan chimmi tu kha Bawipa nih suanak a pek deuh ko lai. Pakhat te ka hal ve tuah lai. Hlan lio i phung nan rak chim i na ruahnak sawsawh kha tlangpi in na ka chimh lai. Tuzing cu Bible caang thum li tun ka rel lai, a chim tu ah tawi tein ka chim te lai nan ti. Efesa caang khat, Matthai ah caang khat, Jeremiah caang khat, Salm ah caang khat ti nan rak rel i khuazei zei kong a chim zong hngal hlah i kaa kip i caang li caang ah nan rak phone i phung nan rak chimmi kha maka kha nangmah zong na rak ti bal ko lai dah tiah ka ruah i maka kha nan rak cawn ning ma si maw, zeitindah ka Jeremiah te hna contact le Isaiah te hna contact le Psalm te hna le Matthai le Efesa te hna kha boruak dang pi khi va si ko. Makha nan rel ton dih i minute 20 hrawng nan rak chimmi kha zei nan cawn ning ma rak si, zeitin dah na hmang bal lo dah? Makha zei caan ah kan hman tiah cun chimh kan duhmi hna kha agenda kha um. Mah kha agenda he khan ai keih dingmi Bible ca kha va kawl a si mah kha. Cu kong cu ka chim lai, cu kong ka chim lai timi agenda kan van tarmi he khan ai tlakmi Bible ca paoh kha kan va kawl dih. Mah cu mah kha a bawmtu dingah khan mah kha kan hman i. Tahchunhnak ah ṭhanchonak kong kan chim ahcun biatlang an van tar cangmi cu a lam kip in ṭhang usih ti biatlang an tar cang ahcun kan chim dingmi kha fiang cang cu. Motor lam cehnak, ṭhanchonak, ngandamnak, mah cun saram rai lio kah lonak, ngatakah kah lo luah lonak kong vialte kha maka chimnak ding maka ram dawt, Pathian dawt a si tinak kong kha chim hau cang. Maka he ai keihmi Bible kha Bible a rak um Bible he a rak tling tuk a rak um ve dih hoi cu ei. Kan ruahmi vialte kha a rak um dih maka maka a kan bawmtu khan kan hman lengmang ko cu. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm. A contact ai dang tukmi khan nan pehton thiam ngai ka hei ti bia kha. Donghnak le kan kal pah hna lai i Pathian kan biak kan ti tikah hin Pathian biaknak hmun hi a hlei tein hranmi um maw? Tahchunhnak ah biakinn khekher hna hi Pathian kan biaknak a si awk si maw? Cun Pathian kan biaknak hmun paoh hi tah hmun thiang khun ah a cang maw? Oh, eh, uh, Mehi Laimi nih uh, Laimi ka hei ti ko i kanmah hika Laimi hrawnghrang Khrihfabu nih hin kan ruahmi cu hika biakinn hmanh ah hin pulpit hi a thiang khun ah ruah a si. I thla an kan campiak tik zong ah hin Bawipa na biakinn thiang ah kan ti, na tlang thiang ah kan ti, biafang khi a si lo le si lo khi an kan hman piak i makha thlacamtu nih biafang an kan hman piakmi ruangah khan luthu nih hin biakinn hi a thiang rua te kan ruah i kuak zumi sahdah hmawmmi vialte nih biakinn khampawng tiang kha kan rak i ratpi ko nan khampawng khan kan i thenh kan i thenh biakinn chungah thiam dawh tein kan um i kan ṭih i kan ṭihnak a ruang cu biakinn thiang ah kan um te kan ruah i Makhakha biafang le lungput nih khan kan nun hi a thlen lonak a si ti hi biahmaisa von chim ka duhmi a si. Hlan lio ah cun Pathian biaknak hmun an rak ngei. Tlang zong kan tatchet an rak ngei, an rak i thimmi um. Raithawinak hi khoika paoh ah raithawinak pek si lo, raithawinak an rak peknak hmun tete kha rak um. Pathian an rak biak zong ah hin temple rak rawh hlan cu temple bak lawnglawng ah raithawinak tuah a si. Temple ah hin a bik in Pathian rak ton a si. Sinain nihin biakam thar hnu ah cun khoika paoh ah hin Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau in biak ding a si ti caan a phak hnu cun Pathian biaknak hi zun inn chung kan um hmanh ah khin Pathian a bia dingmi kan si. Pathian biaknak caah Pathian nih a thiang hlei in a chiahmi hmun pakhat hmanh um lo. Cucaah hika tahchunhnak ka chim kan Khrihfabu ah hin pulpit cung i keden phoih si loin keden i denh kha thazaang fakpi in keimah nan cun ka pek hna. Zeiruang dah pulpit cungah keden denh kha thazaang ka pek hna tiah cun kan lu ṭhuh kan hlen sual hna lai ti ka phan ca kan si. Pulpit cung hi a thiang deuh hlei i ti an ruah sual lai ti kan phan tuk caah khan pastor pawl nih khan keden he kan kai hranhramnak kha lu ṭhuh kan hlen sual hna lai ti kan phan ca kan si. Zeidang zeidang kha si lo lu ṭhuh hlen hi lung ah kan duh ti hna. Sau tuk an rak kan hlen cang i atu cu mi hlengtu si bak hlah usih ti kan duh caah kha na ṭhutnak kha lai ka kan ṭhutnak ai khat bak te si. Nihin ni hmun thiang tu cu kanmah kan pum thlarau umnak tu a si caah kan kalnak hmun paoh tu kha mithiang pa va kal ruang tu ah khan hmun thiang bantuk ah khan ai can bia tu ah khan a cang ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Pathian kan biak tikah hin mah inn zong biak khawh, biakinn zong biak khawh. A si lio ah hin Khrihfa mi hna hi biakinn ah i pumh thengmang hi zei ruang ah dah a hau? Hi zeitluk in dah biapit biakinn i i pumh ti hi? A ṭha tak si. Zei ruang dah makha na ka halmi kha ṭhat tuk tiah cun nihin minung tampi hi biakinn panh a huam lomi tampi an um i kei TV khan vei Pathian bia an ngai i a chawng bak khan Pathian bia an ngai i anmah nih Pathian rianṭuannak caan ngei ti loin le midang ca nun i pe ve bak loin TV hram bak in sermon ṭha ṭha ngai i a chawng bak i a ummi minung tampi an um lio caan an rak hal tikah khan a sunglawi ngaingai. Pathian biak Pathian he nan i pehtlaihnak le Pathian na biaknak ah hin biakinn rat pakhat hmanh a hau lo. Pathian he nan i pehtlaihnak ah biakinn lawng ah Pathian he pehtlaih khawh si lo caah inn na umnak bak hin Pathian he hin zakhat ah zakhat bak i pehtlaih khawh si. A buai lo hrimhrim. Pastor an um lo zongah nangmah te nangmah kha mi piangthar na si caah na chung ummi thlarau kha le Pathian thlarau kha an i hawikom peng lai. Na nun kha sullam a ngei ko. Sihmanhsehlaw biakinn na phak lo ahcun Pathian rian ṭuan khawh si lo. Na sunghmi cu Pathian rian na ṭuan kho ti lo ma kha na sunghmi cu si. Biakinn kan rak ratmi hi zeiti ruah dah kan cu Pathian rian ṭuan ruah kan ra. Biakinn na ra phak i biakinn chung in na ṭhut ve bak ah hin ai pummi vialte kha na holh lo hmanh ah thazaang na pek cang hna. Makhate kha biakinn rat a biapi bik na biakinn i na rat i solo zong na sa lo thawhlawm pek awk zong na ngei lo na ra i pangken te na ṭhut bak zong ah hin mi thazaang na pe cang Pathian rian na ṭuan cang ti khan na philh lai lo. Phungchimtu nih kan in zoh tikah khan tha na kan pek i phungchim thazaang petu na cang. Maka kha a biapi cu si. Cun a pahnihnak cu thawhlawm na pek ve tikah peknak in mi bu lak lo ahcun peknak in rian ṭuan khawh si lo. Cucaah cun biakinn kan rak ratnak hi midang kan renh khawhnak hnga ding caah si. Uthawng ka bawmh khawhnak hnga ding caah Pathian min in uthawng renh ding ah ka ra. Biakinn ka ratnak cu a fawinak in kan Khrihfabu i a rami unau va bawmhchanh le Pathian min in va renh ruah khan ka ra. Na inn cun aho ca hmanh a nun khawh a si lo. Cucaah cun biakinn rat hi a biapi taktak. Na dam te lai lo i na rat te lai lo hmanh kha a poi taktak. Na dam a si siah cun solo sak zong a hau lo. Nanmah bantuk na maw solo sa le lai ci kan lungre lam a thei lai. Solo sak a hau lo, a sa phun te nih khan sa ko na seh. Biakinn chung te na ṭhut ve bak mi kha Pathian rian ṭuan si cang ti hi i fiang dih u selaw e ṭheng ṭhunh te he zong biakinn ah phan u ti hi a biapi tuk na ka halmi a sung cu u thawng nih vun chap tuah seh. Biakinn cu biakinn na phak hmanh kha si loin kal ding i inn i nai timh tuah hrimhrim ah khan Bawipa i lawm tuk cang. Biakinn kal a sunlawih ning hi cu khuaruahar taktak kha si. Cun Bible nih mi nih pumhnak cu ngol lengmang hlah seh i forh chin lengmang ti bantukin kan i forh hrimhrim ding zong a si. Khual ka tlawnnak a tarpa pakhat bia ka hal i ka lung a ka len termi cu ka pu zeidah na tuah khawhmi a um tu hi kum zat dah na si ka hei ti 80 le kum kua ka si tiah a ti. Zeidah na tuah ka fa zeihmanh ka tuah kho ti lo biakinn hmanh ka kal kho ti lo ti. Mah bia nih cun ka nun hi tampi a ka tongh i kan biachim donghnak le kan ti khawh ti lomi a donghnak hi biakinn hmanh ka kal kho ti lo ve tiah kan ram kan rovuihnak hmanung bik bia hi a si awk a si tiah hin ka ruah i nihin ah zumtu mi piangthar Pathian dawtmi fa cu zumtu hmun khat te i kan i pumh i Bawipa kan thangṭhat hi vancung ram i kan um te lai nak hmanthlak zong a si a sunglawi taktak mi a si caah biakinn kal loin Pathian ka bia ko ti hi cu a hmaan hrimhrim lomi Pathian biaknak a si. Kal hrimhrim a herh ko. Thongtlak tu ahcun si kho. Ah thongtlak le zawt tu ahcun zei dah kan kal ti Si si. Thong kan tlak tung lo kan zawt tung lo in cun a kan kalter lo tu kha thil pakhat khat a um dah ti lo cun kan kal hrimhrim hi a herhmi si. Cun Bawipa zong nih kan fialmi si. Pathian kan biak tik le Pathian kan thangṭhat tikah hin thil hruk hi a biapi ko tiah ka ruah i keimah ka ruah ning ahcun cun cheukhat nih cun Pathian bia an chim tikah le thawngṭha an chim ti hla an sak tikah hin an thil hruk hi cheukhat nih T-shirt in thawngṭha a chimmi pawl kha lung ah an ngaih duh lo. Cun Jim Bawngbi te hna in thawngṭha an chim tikah khan a ngaih duh lomi khi tampi an um. Pathian kan thangṭhat le Pathian kan biak tikah hin kan hruk hi kan hruk kan aihmi hi zeitluk in dah a biapi timi te kha. Thilhruk puan aih hi hitin kei ka hmuh ning si. Thilhruk kan thilhruk kan puan aih hi jean a ṭha ṭha lo, t-shirt a ṭha ṭha lo, necktie a ṭha ṭha lo, coat a ṭha ṭha lo ti hi thawngṭha kan va chimh hnanak minung i an nunning cungah ai hngatmi si tiah ka ruah. Tahchunhnak ah, voikhat cu hi uthawng te pawl he an hnu ka zul i pateng ram ah thawngṭha chim i kan rak zulhnak ah mah khan kei khuate cun ka va kal ve i bawngbi he ka kal. Bawngbi he ka kal i innkhat hnu innkhat khan kan ṭum kan kai i tette kan khang Pathian bia kan chim hei ti ve ko ning la ti i ma cu Kawl pawl lak i thawngṭha kan chim ah a donghnak ah an ka timi cu kannih kan siapa cu a yaing tuk ti keimah kha Zeiruangah yaing tuk an ka ti tiah cun bawngbi a kan hruk hnawh tiah an ti. Mah cun Karen lak i thawngṭha va chim i Bawng jean cu cei hlah, jean le a vei le vei kha cu cei hlah. Bawngbi i hruk hrimhrim kha ani cu luyai hmuh khan rak kan hmuh ki mi upat lo ah khan an kan hmuh. Sinain Laitlang e Karen ram ah bawngbi hruk kha an duh lo ngai te ding law Hakha khan lungzi fenh ning law man nan ka thlak dih lai Facebook ah nan tar dih colh hoi lai. Asiah cun phung ka chim tikah bawngbi ma kai hruk lai lungzi dah kai fenh lai te cun si a phi cu Kawl lak na kal tikah lungzi nai fenh lai bawngbi ai hrukmi lak na kal tikah bawngbi na hruk lai phung na chim lai ti kha phi cu si. Cun jean bawngbi si zongah na umnak na mipi nih khan jean bawngbi kha hi normally an ruah a si ahcun jean bawngbi a phung na chim kha a poinak pakhat hmanh um lo. Amah balte jean bawngbi hruk kha phundang deuh i an ruah a si ahcun jean bawngbi kha hruk piak lo ding kha si hnga. Cucaah cun Bible ca chungah khatiang khatiang Paul nih an thlarau ka tlaih khawh nakhnga ding caah miphun ka phaknak nea deta a laih in ka um ee tiah ti. Asinain cuti kan ti tikah thil ṭhalo an va tuahmi kan cawn hna lai ka ti cu si lo nain lenglei i a chene zoh i um khawhmi thil thuam an si ti kha vun chim ka duhmi si. Atu i ramthumnak ummi Laimi kan nungak pawl, kan nutung pawl hna hi bawngbi rek tete in a hruk i pulpit cung bia ka cah takmi hna cu Laitlang nan tlun tikah maw mah hi bawngbi rek te hin hla kan sak piak te lai ui ci Lai lei patar pawl nih nuam tuk sual lai ka ti. Ei Kannih Lailei ah cun mate khan bawngbi rek te khan in dir piak hna selaw hi an hla zong nan ngai tu anmah khan an zoh men hna lai. Sinain ramdang ah cun makha lawng te khan si tikah a rek le rek lo le a zeizong kha zoh awk khan an rel hlei hna lo cun an va um cio ko. Zeihmanh a poi lo. Mah zong nih khan an ruahnak a thurter hna lai te ka ruat lo. Cucaah cun zei bawngbi, zei thil ti vialte hi zei nih dah ngeih tiah cun kha kan va umpinak hna nih hin a bik cem cu a ngeihmi si ko ti kha pakhatnak ah a pahnihnak tu cu nangmah na hruaimi hna minung an si caah nan i pumh tikah khawt bak nan hruk awk si tiah na cawnpiak peng hna a si si ahcun khawt hruk kha na cawnpiak khawh ko hna lai. Nan biaknak ahcun zeiti paoh kan ra ko na ti si ahcun zeiti paoh khan an ra ko lai. Sinain nihin ni tiangah Laimi kan ruah ning ahcun biakinn kan rat tikah hin kan zan ihnak kha rat hi Pathian upat lo kan thil vialte lak i a yin cemi ai dawhmi he biakinn rat hi Pathian upat ah kan ruah caah matining te kha Laimi ca cun a ṭha bik si. Sinain khi thil le hlawn i piain phun a si siah cun kha a ṭha hoi ti hnga lo ti khan thil um tuning si. A chimmi kha ṭha ko e. Thilpuan kong hi cu Pathian biatak theih le theih lo cung zongah hin ai hnget ve tiah ka ruah i Pathian bia ṭha te theih cio ahcun thilpuan le hruk le hruk lo hi kan buaipi lem theng hnga lo i sinain a biapi bik cu zei lungput in dah zei thil an ai hruk ti kha a biapi bik ko i hi biakinn na rat tikah hin aho ca hmanh ah si lo cungnung bik Pathian kan bia i Pathian kan biak tikah zei lungput in dah kan biak i zei thil thuam in dah zei nai hruk ah dah Pathian na upatnak na langhter ti kha biapi bik kha si ko i zei lungput in dah zei thil dah nai hruk i zei lungput in dah zei thuam dah nai thomh ti ah khan a biapi bik si ko. Kannih Laimi nih cun bawi lam kan chuah tikah kan thilpuan ṭha bik kan i ken. Cun a sunglawimi ni caan tikah thilpuan ṭha kan i hruk. Cun ka cungnung bik kan Pathian hmai i kan chuah tikah kan thilpuan a ṭhami tete kan i hruk tawnmi hi le ningcang tete kan i hruk tawnmi hi a si. Cucu hlan lio kan pale te zong nih an rak kan cawnpiakmi kha si. I kan ngakchiat lio kan theih tawnmi cu kan nule te nih khin puan mit ngei kan ti kan i Zokhua peng nih cun mit ngei kan ti i ti puan rangpi si anak tein ai ṭialmi te khi puan rang lamkal kan i cu puan mit ngei te kan ti ko rua makha kha puan makha te kha an i ei zarhpini ah khan makha kan nule nih an i ei makhan cu lo popo cu makha hrawn buk ah an chiak mate kha an i ei i bawipa kha an rak makha kha ka ruahnak ah cawnpiaktu hmasa hna nih an rak cawnpiakmi hna si lai tiah ka ruah. Cun Pathian nan biak tikah nan upatnak nan langhter lai ti kha a si lai. Cucu ruahnak ṭha ngai si ko i Bible ah zeidah na hruk lai ti kha a um maw? A um lo caah khan ti khan si ṭha lai tiah kan ruah. E kha sia cun kan vun e e. Zan dang ah ceih ding a si ahcun na kan leh lo zong ah khan a poi lo i zan dang ah ceih ṭhan te ding si khan cun a poi lem lo. I aa pehtlai bantuk pehtlai lo bantuk khan a si i praise and worship he khan I atu ah kan Laitlang ah tam ngaingai mi cu Khrihfabu bantuk te hin thlacam bu timi hi a um i cucu cu thlacamnak kong hna a dang tein kan ceih sual ah khan cun khakha kan chiahpiak te ko law i atu ah bu hra leng an um tikah anih thlacam bu anih thlacam bu ti kha si. Cuka theng i va kal i thla va cam anmah sin va i fonh hi thil ṭha a si maw silole cu nak kan vung kai deuh selaw thlacam bu leng ah khan a tlang te zong kha um rih hoi i cuka thlacam tlang cuka Horeb cu khai ti rai rak thawinak min tete he khan thlacam tlang tete zong kha hung um i cuka i thla vung cam zong cu lung a vung hmui. Cu nakin a hmui deuh rihmi cu vailamtung te zong kha vun phun chap i kha vailamtung tang te deuh i vun cam zong kha hawi thawh hlan deuh te zong i vung thawh i vun tin zong kha lung a hmui deuhmi kha a lo i cucu ca zeitindah kan kanmah kan i lunghmuih nak ah a hei ṭha ko ve ko lo maw dah silole cucu idol kan ti lengmang mi he khin ta ah pehtlaihnak a ngei sual hnga maw ti kha. Alan rang te thlai mi zong. Alan rang hai thlai le. Si caan ngei ahcun tampi thawng zong a chim hnga nain a donghnak lei si ca tawi tein ka vun chim lai. Laitlang Laimi Khrihfabu lak i thlacam bu ti um i Khrihfabu chung i bu dang nan vun khuarmi hi cu Khrihfabu ca awkkem chuang bu ti i ka rak ti bantuk bak he khan khi a lungput ai khat ṭhan. I Khrihfabu pakhat ah evangelist pakhat pa mino te Khrihfabu kong zeihmanh a thei lomi nih khan thlacam bu a va phoih piak hna. A phoih piak hna i kha thlacam bu ah khan an um, phaisa kengtu an um, treasurer an um. Khrihfabu nih phoih sipung a ngeih bantuk bak khan Khrihfabu chungah khan bu te khan vung um ṭhan i phaisa nih khon ve an phaisa kha Khrihfabu an pe duh ti lo makha bu ah khan an tuah anmah te khan crusade nih kawh ve. Cu tikah zei he dai lo te cun Khrihfabu i rungrul ngan bik bak ah khan a cang maka kha crusade ka va kal ve ciammam i an i buaipi cemmi cu makha thlacam bu kha si. Khrihfabu pin ah hin hawikomhnak dang ummi cu nupi le fale lawnglawng si eh. Khan thlacam khi bu dang um kho ti lo. Mi hi Grace Baptist Church i unau kan si cang hnu hin bu dang um rihmi cu inn ah ka va ṭin lai ka nupi le ka fale ti dah lo khan a dang thlacam bu ka lawng ah phoih a ngah lo ti kha kan thazaang vun pek kan duhmi hna si. Pakhatnak a pahnihnak cu nihin Laitlang i tlang kip ah thlacamnak tlang nan sak i thlacamnak inn nan tuah vailamtah tung nan phunmi hi nan kalpi lengmang lai siasal a cang ding lawng te an si. Siasal lawng maka kha tlang i thlacamnak nan tuahnak khan vailam nan phun a pawng ah khor nan cawh ti pakhat hmanh um lomi kha a min ah Jacob te khor nan ti thlarau ti nan i din thlarau si nan i chun hrokhrol lawng te si Bible um lomi lawng te si mah khan rawl a ulmi khan ṭhu te lai ni 20 rawl ul maw ni 40 rawl ul maw an ṭhu te lai i mizaw kip nih khan makha tlang ah khan nan panh te hna lai zeidah lo ti cun hi hlan lio i khi hmun thiang i rai an rak thawi bantuk bak ah khan a kir dingmi kan si ti kha nan philh lo awk a si. Cucaah kannih cu thlarau le biatak chan ah ummi kan si caah Pathian ka biaknak ah cross lung ah ka hau lo. Cross sam zong ah lung ah thlacam a hau lai lo. Ka chung i ummi thlarau le Pathian thlarau kha zeitik paoh ai chawnmi an sinak in hmunhma le tlang par le cross cung i cross hram i thla va cam thlacamnak in tuah kan timi hi tuah ka te cun a ṭhami a lo nain tu hnu kum nga hi ti ning kan peh si cun kan cross vailam tung kan phunmi hi atu cu titma an si mu ti titma zong um tlakrawh si tu hnu kum 20 ahcun phaisa kan ngei deuh te lai sui hnan dawh kan hut te lai cu a zik bak khan ai zik te lai a donghnak cun seti he ai lo lai. Tia kan chin lai cungah. Thlacam cu khatlei ka ruah haumi cu Khrihfabu he kan i lo cio lo i pastor thlacam huam lo, thlacam thape lo, thlacam zong a pok lomi pastor rak um ve si. Kha lio ah thlacam a duh ngaimi zong rak um kha si tawn i cu tikah cun kha tete zong kha a rak chuak khomi kha si. I a ngaingai cun Khrihfabu hi thla a cam bakmi Khrihfabu zong kan si awk si. Thlacamnak zong hi kan ngeih awk a si. Cun Khrihfabu bak hi rammui caah, mizaw caah, a herhmi caah thla a cam lengmangmi Khrihfabu rak si ahcun a zei khuadei ka hmanh kan va kal hau lo mah ka khan cam ding kha si ko hi Khrihfabu thlacamnak ah khan cam ding kha si ko. Cucaah cun thlacam huam lo lei zong in hi va chuak tawn si theih lo te ka hei ruah bia khi. Maka kha Khrihfabu nan ngeih zongah kha bantuk a ti phun kha cu an rak ti peng ko. An nio si. E kha sia cun tampi lunglawmhnak kan ngei. E tuzan ah hin zeimawzat kan cover khawhmi kan chih khawhmi um ko i e a zapi in kan va chim dih khawh lo zongah khan a tlangpi deuh cun tampi kan cover ko tiah ka zumh i e hmai bawipa sorry hmai nili zan ah khan a ra lai nili zan ah khan kan tuah ṭhan rih lai i kan ceih hnga dingmi biatlangpi tu cu Facebook in thawng kan rak thanh ṭhan te hna lai. I hi kong zong hi a herh deuhmi kan hrilh rihmi le kan ceih rih lomi um si ahcun kan ṭheh chap lai i cun a dangdang biatlang lei zong ah khan kan kai te hna lai. Nili zan ah nan caan rak pe rih u law tu tiang nazi pakua pasarih in kan thawk i pakua le tu minute 50 si cang i nazi pathum dengmang kan ceih i atu tiang hi minung tampi nih nan ṭhu rih nan ngai rih i tampi nan cungah lunglawmhnak kan ngei. Lawmhnak bia nan sinah hi kan zapi aiawh in vun chim ta ṭhan ka duhmi si. I thaizing zan thawk in sermon in Pathian bia chimnak hika kan ngei rih lai. I tu live kan thlahnak page ṭhiamṭhiam.